Amata ina le tātou SAUNIGA I le nei tae au o te Pese Faapitoa le fionga le tua e whaima whawheroinga I le nei tae au fau o SAPATI o le tua. O te vi atu ia te oe Iova malo loto atoa o te tau o tu fo'i o wawenga uma. O te fia ma o oli ia te oe o te pese lava I lo suafa le sili ese. E whātua ia te oe o e ua iloa lo suafa. Wai o vai e te le tu una I lātou o e saili ia te oe. O sa finga ia ale whaisalamo tā vita li nei tai au. O manatu e avea maupu tomua e whaafelo I tuai I le whaafonga mai I le ngata le kalesia wao Samoa tu to tasi le lolangi atoa. Ao nisi o mwhai o na lātou sila ma whaafonga mai I lunga o penga te whailangi I whapei o na awatuai ia whiau I lea SAPATI ma lea SAPATI. Ia e maise o aso taitasi o le vai aso. Ona moni ai lea o le whaisalamo mai e ao na tātou I atu I le atua o le sili ese. E mai na te le tu una I lātou o e saili atu I a te ia. Fia lea o te whawhelo I atu I lana auna taitai au au le tātou ngā nuenga asa fitu Samoa tu to tasi lau sunga Pastor Willie ma le whalitua I a tiana maise le no whaalo ma lo le onusai ma lo le whaatoatoa I le ngā nuenga le atua taitonu e wilava ina ua matua le soifua ia a olo vaia pea le anga le leio le atua malana taitaiga malana tausinga olo maua I pea le soifua maloloina e lausunga I le taitai o le ngā nuenga. Whawhelo I atu I le ofisa o le whono awao mai lava I le auto-stusi o le ngā nuenga. Sunga Pastor Iafeta Maspau ia malwhalitua ma le no whaalo. Whapea le te woloa sunga ia Pastor Uitualagi ia le whalitua ma le no whaalo. Ma lo le ono sai ma lo le tawiwi ma lo foi ia le whaatoatoa I ngā nuenga no tātou atua. Ia whawhelo I atu I taitai o mta ngā nuenga e fia o le ngā nuenga as fitu Samoa tu tō tasi le lolangi. Ia e maise lau whai ngā nuenga mana I o Toaetolu. Ia ai tainani le whaafonga mai. Ia ale kalesia mai lava I Amerika si e PAIA Samoa. Whawhelo I atu I le suafa manu malo Yesu Keriso I le nei tae au. Ia e le whangaloina le whaafonga mai a nisi I o si o tātou atunu pele o Samoa. O e olo mwhai o na whaafonga ma sila mai. I lunga o penga te whailangi I whapeo na awatu ai le whiau. I lea SAPATI ma lea SAPATI. Tau I whamenuia le atua I lau whaafonga. Ta talaina lo Finagalo. Ia a la tātou sauni e whaafonga I se Finagalo o tātou atua. Palawina lau Aufaipese. Ia molevi inga o le atua I le nei tae au. Oh,
whaia le tātou talo. Lo mātou tamai o le langi. Ua e filifilia le me whai ngā luenga e awala ilo Finagalo i le nei tai au fau o lo SAPATI. E ala i le whaafafonga a lo nuu mai tawha e fia o le laulangi. A e tainane le sila mai moa mai ma le whaafafonga a o tangata o e o lo fia e whaafafonga i lau upu ma whaalongo i lo Finagalo. Mua le nei tai au na whaaftai atu i lau fia o lo mātua. Le sili ese o lo wanga le lei ma lo walofa sa e malutia ma tausia ai le soifua ma le olo o lo whanau. A o malolo i le nā pō o mawai atu. Whaaftai wa e whangua lo lātou soifua le tai au mātango fia o lo SAPATI. Le nei o mwhai ai na mātou sauni mātou te whalongo. A o e whetalai mo i mātou. Na ole lea ma le whaamau lalo le au na vai i au luma. Ke risoe whaamole mole. Liu walo mai au whafonga ina i mwhai o na pai mai. Ilo tangata whaatauwa. Ua e filifilia ma tō fiaina. E a wala ai le upu ma le fionga la ufio. Pai atu i le whaafafonga na i o mātou tangata Samoa. Ai mai se lau e ka le sia i so stafo lo langi o lo whaafafonga mai ai. Ina ia taua le li ie lo lātou whaalongo ma la mātou whaalongo. Ina ia SAUNIGA i mātou le ngato kiu te mwhaiva na e wala wina ai le soifua me le ola mo laungalunga. A ia sili o le SAUNIGA le tai au whaaulo o Taulaga mai. Le aso e te fio mai ai. Whaau mai le li ie le me whingaluega o e tō fia ma filifili ai. Ina ia vi ia o Yesu e whaavavau lau. Amen. Ole, au tu o le tātou Lesona le nei tai au. O le ki o whaamanianga umalava. O le ola usi ustai. Toe whaafonga. O le ki o whaamanianga umalava. O le ola usi ustai. Na ole te liu i le fionga le tua. O lo mau ai se mau au tu. Mo la tātou Lesona le nei tai au. Yo anelon tau pe ono alon fo pe tons fu malvalu. Fa pelon fa tawina. A wā o tele i alu wifo mai le langi e whailo lavaloto. A o le Finagalo o le ua awina mai a. O upu a Yesu. Ai e te fesili. Po le ale taimi na whai ai le upu lea a Yesu. Ma le whetalainga lea a Yesu. E te whaitau le mta upu e ono. Ina o whatoa uma o na whangaina e Yesu. Le motu o tangata, le whaitau lima afe o tangata, sa whangaina i ana o le lua ma areto e lima. Whai mai le whamatalanga a le PAIA, ina ua uma o na whangaina. Toe fue ma toe mea ai sa te toe, mau ai ato se fulu ma le lua. Whai mai lo le whamatalanga a PAIA, o na whetalai e turole o Yesu le motu o tangata, ma ona so. O tele i aluifo mai le langi e whailo ula ravaloto. A o le Finagalo o le na awina mai o ia. O ai ia, le atua lon tama, le Finagalo o lona atua, lona tama, na awina mai, ina ia whaia le Finagalo na, ae le o le loto Yesu. Whapena se langona, e te tau o na langona ina, e o tātou tangata. E te fesili fo ai, ma e whaapea i fo ai. Ai se ana whai ai tātou e le atua, ma au mai i le lalolangi. Whai mai opa Yesu, au tele i aluifo mai le langi, ina ia whai lo loto, ao le Finagalo o le na awina mai a. E te tau o na tātou whapeifu, awa e le i whai ai tātou e le atua, ma tu ina ifo i le lalolangi, ina ia whai mea tātou te loto i ai. Ai whai le Finagalo o le na whaia i tātou. O le Finagalo le nā le tua. Ina ia aua nei pole i tātou i o tātou tangata ma o tātou loto. Ai ia whaia le mea Finagalo ai le tua. Hai maila ia, o le fisili. E lua whailonga. E lo ai le tangata usi usta. A e fia manuia, e lua whailonga. E ta
tau ona e loa e te mauai ia whaamarianga. Ma e loa e te tau ona e usi ustai ai. Whai maila ia, o le whailonga mua. O le tusia mātai e suma tasi whaupasuma 5. O le ua iai talina e whaalongo ai. I nā whaalongo maia o ia. Te whaafonga. O le ua iai talina e whaalongo ai. I nā whaalongo maia o ia. O le whailonga mua. O talina. E a talina. O talina e whaalongo ai. Whaalongo e whaapesea. Ina i alangona ina. Mea o loo whaalongo ai. Whapena le au o le tae au nei. Ma le Lesona le tae au nei. A whaila e iai ni o talina. E te tau ona e whalongo. Ma e langona ina. Mea ia e te whalongo ai. O le whailonga mua lena. Te a whai e whia manuia. Ma e ola usi usta iai. Ia Iesu lo tātou wali. O talina le whailonga mua. E te whalongo ai. Lua. E te langona ina ai. Mea o loo e whalongo ai. Whalonga lona lua. Ioane mua lona tau pe lua lona whau pe ono. O le whaapea o lo tu mauia i to tonu ia teia. E te tau ona savali. O le nā tangata. Whaapei ona savali o ia. O le whailonga lona lua. O vai. Tangata e iai vai. Mai e le ai se tangata. I le soifuanga le nei. Na whanau mai. E le ai ni vai. O tangata na whanau mai e le ngata e iai talinga. Ai e iai foi vai. E a vai. O vai e lo ai lo wola usi ustai. O vai e lo ai. Wa e taliaina le mea na e whalongo ai. Le ale me fai e vai. E savali whapei on savali e su. O lona winga. E ta taula ona iai a te oe whailonga i e lua. O talinga e te langona inai. Ma whalongo ai. Ma o vai. E te talia inai. O mea na e whalongo ai. Ona e usi ustai lea. E te muli. E whaia le mea o Finagalo ai Iesu. O whailonga i e lua. E loa e tangata. E le ngata e thea manuia. Ai o la usi ustai. Vaenga mua. O talinga. Talinga e whalongo matalia. A o vai e ustai masavali. Mailolo i ane Sefulua'I Aufaipese marfa. E tō mai i a te ia le pui. E le leo Faapitoa. E whalongo foi. Le whafonga. E whalongo foi. Lona winga. Le maa moe i lona leo. E wala au e ia i ana lava maa moe. Iola tau ingoa. Na te tai atu foi a te i latou. Pe atu ina atu e ia ana lava maa moe. E mua atu i a te ia. Ona muli atu ailea. O maa moe i a te ia. Awa ua la tau iloa. Launa leo. A fai e iai talinga. O le maa moe a Iesu. Fe mai le whamatalanga a Iesu. E whalongo. E whalongo luna leo. E le ngata e whalongo luna leo. Ai fai mai. E muli atu i a te ia. Lona winga. E mua le leo maa moe. Ai muli atu ai. Ia maa moe. Maa moe fai talinga. Wa whalongo. Wala ngona. Wana whaia. Le mea rai Finagalo ai Iesu. Ai fe mai whamatalanga al tuspaia. Le maa moe. E ona wala au Iesu. Ma whalongo ai le maa moe. I lona ingoa. Ma muli e whaia le mea Finagalo ai Iesu. E whapena le leo maa moe. Pe ao ina. Na leo ina se lafu maa moe. E ele teimi na te. A whawhanga i le lafu maa moe. Ave i lea vao. Sui i lea vao. E na te maitauina. Ia ana maa moe. E na te vaava ai e tu iai le mātango fia le lafu maa moe. E o ala ina tango ma whaingoa maa moe. Whaingoa ta itasi maa moe. A ho ola ina vala au. Ona vala au leo o ingoa ia na nofo ma whaingoa i maa moe. Le fe me ie Iesu. Fe mai. E vala au e ia i ana lava maa moe. I o la tau ingoa. Ona lea. Fe mai. Na te tai atu fo i a te i la tau. Pe atu ina atu e ia. Ana lava maa moe. E mua atu ai. Ai mua. E mua leo maa moe. Ona muli atu ai lea. O maa moe. A maa moe. O maa moe sa whai talinga. O maa moe sa whalongo talinga. O maa moe sa langona ina.
le leo o le leo mamoe la ia le tala ia Yesu e tau o na iai le whailonga mua lea o talinga na te langona inai le whiau sapati taitasi i lau whaafafonga e te sila ai upenga te whailangi i whiau e avatu wa te tau na e langona ina wa te tau na le leilo whalongo wa te tau na e whaia le mea lai Finagalo ia Yesu e tusa ma le whailonga mua wa tuina atu i atoe o hou talinga e te whalongo ai ma e langona inai i le Finagalo lo tātou ali o Yesu ona e muli ai lea i tulanga ao lo tātou ali o Yesu e iai le whamanuia a Yesu i o tātou talinga le ala nā whamanuia ma tai o su tolu le whapesuna le ono amu ia o tau mata a wā ua vāva ai ma o tau talinga a wā ua whalongo o le amu ia a Yesu e le ngata e manuia o mata pe a vāva ai a e sino le manuia o talinga pe a whai e te whalongo e te whaafonga ma le nei tai au po le ala manuia o mata a e sino le manuia o talinga pe a e whalongo o e whaafonga i le whiau o le nei tai au o le whailonga mua o talinga e tā ua o tātou talinga e tā ua o na whalongo le lei o tātou talinga malangona ina le lei le whiau o lo avatu i ate oe ina e mawhai o na e talia ina i lau whalongo ma e usiustai ai ma e whaia ma a vea ai o talinga o ni talinga ato mamai man talinga poto e whaia Finagalo o Yesu e iai le whaamia a Yesu whamai luka sumatasi whau perusu malvang a ua whetala ia tuia e moni a e sili o na manuia o e whalongo i le a fionga le tua ma tausi ai ai ma sila ma e whaafafonga e uia ina manuia ma le lei whamanianga i o mata ai whamai e sili o na manuia o e whalongo lono inga e sili o na manuia le tangata e whalongo malangona ina le fionga le tua i lea sapati ma lea sapati aso te itasi o le vaiaso o lo auto vaa le whengawenga i lunga o penga te whailangi e a vatu le whiau ma le tala le lei ina ia mawhai o na langona ina i lau whalongo ina ia mawhai o na e maua le poto e whalongo ai ma whaafafonga ai ma e langona ina ai le tāua o le Finagalo le tua whamaila i o le whamatalanga le fionga le tua e iai le mea ua tupu i le whalongo o le tangata e iai le mea ua tupu e ale me ua tupu le whalongo o le tangata whamaila i le mātai o le mtau pesu tolo le whapesulu lima a wā ua mawhia loto le nei nuu ma ua whalongo ngā tā o la tau talinga tau te sila fia a bea ta itai le loa i talinga mea ta ua whalongo ngā tā a leo whai mai Yesu o oa i talinga ua whalongo ngā tā whalongo tāia whalongo tā e whalongo o luna winga ua le fie whalongo talinga whamera ia ua mo i ini fo i o la tau mata o tau ai mulmul tangata ai le fie whalongo i le upua le atua e matua mo i ini mau mata lu ai sia ua whalongo ngā tā talinga ua le fie whalongo se upue o lai ua le fie whalongo i le fionga le atua e avatu i a teia ina i mawhai o na poto ai o na talinga e whalongo na te langona i naile tā ua o le Finagalo o le tua ma mawhai ai o na iau stai ma ia whaia se ia o ina muli o na vai e whaia le mea Finagalo ai le alii o Yesu le ngata wa whalonga tā talinga mo i ini mata ne i wā ai o rātou mata ma whaalongo o rātou talinga malangona ina o rātou loto maliliwina i rātou ma o whaamalolo ina i rātou tu sila fia le au fia ai maise lau whaafonga le nei tai au ao o ina poto o talinga mo talinga e whaalongo ma tātou langona ina i o te tonu li ta ele o loto li tā ua o le Finagalo le atua e ala i lau whaalongo mele upari a Yesu na te liliwina i tātou ma whaamalo lo i a te i tātou
Ai le fia malolo. Lona winga, wa whaalonga tau talinga. Wa le ngata e mafia fia o lo roto, a ua whaalonga tau talinga. Wa ele fia whaalongo, wa ele fia talia ina le whiau, e avatu i a te oe. Le upu e te holo ai, le upu e te mau ai whaamanuianga, pe a o in e usiu stai, ma whaia le mea, e Finagalo ai no tātou wali i o Yesu. Ona e muli lea, mustai o vai, e te savali, whapeo le savali Yesu. Mai lona whamitalaga Yesu, a o oina, i liu mai le loto, e ala i lau whalongo, ona e langona ina lea, ma li liu mai, ma whaamalo lo i a te oe. Mai leo, e iai le me e whaia e le atua, i o fafonga ma o talinga. E iai le me e whaia, salamu e Faasolo le whaupeono, e te le Finagalo i le Taulaga, ma le Taulaga i me ai, ua e lia e oe o mata o talinga o le Taulaga mu ma le Taulaga mo le resala e te le i whetalai mai ai le mai le whamitalaga tavita le atua e te le Finagalo i le Taulaga si i ma le Taulaga i mea ai o le mea silo le taua ia e lia e oe o talinga ia e lia e oe o talinga e taua ia tavita o talinga Aisha, manao ia tavita le atua ia e matua whawhanga mai o talinga. Ia e matua whaapupu te tere mai o talinga. Ina ia mawhai o na aulangona ina. Ma o iloa o na Aufaipese ia te oe. Faitaulanga i lau whalongo. Ao ina le lei lau whalongo. Ao ina matua toto lau whalongo. Ona e lolea o talinga. Te whaitauranga i le atua, wa e talia ina i le whiau, wa e talia ina i le Finagalo le atua, ma sa uni ai e te saili le atua, e ala i lo savali, whaapeo le savali e so. O le whailonga mua o talinga. Sa moa malau whaafonga e maise le kale sia le atua, wa ai po whaapei le whaalongo o talinga. Wa ai po le a se mea o tupu i o talinga, I se taimi e te halu o luai, lau whai ngā malanga, e tautu ai lua le ala. Va ai o talinga po le lei lau whalongo. Au e te whalongo fua I mea, e ono a whaina I lau wāwhenga iai ma le atua. Ai e matua ta tala lau whalongo mai whapea ifo le atua, matua e lia e lau o fia o talinga, ina I mawhai ona ta tala lau whalongo, ta tala lau langona, ina I mawhai ai ona o langona ina, lau o fionga, ma o saili ai a te oe, ina I au manu maloma o maua whamanianga mai a te oe. Ma fuanga nai wha au tū ai le Lesona o le tai au nei, o le ki o whamanianga umalawa, o lo wola usi ustai. Ai le mawhai nei maua whamanianga, pe awhai, na ana whalongo ai tātou te lelango naina. Na ana tātou whalongo ai tātou te lefia whaia. Na ana tātou whalongo ai lefia usi ustai. Na ana whalongo ai le popoto o tātou talinga e whalongo. Ai mana o mia e le atua. Mana o mia I Yesu ni talinga e popoto. Whai mai Davida, le atua ia e lia o talinga. Lora winga, ia matua ta tala la whalongo. Ia matua whaapupu te tele o talinga o te langona inai. Losi ufufonga au e vala au moa. O le ase mea tāua e te tau o na sailia e ho tātou talinga. Tusi al poto solmona. Whata o te sumalvalu fo sumalima. O le loto o le ua mawhau na te mau le poto. O talinga fo I o le ua poto. E saili ia I le poto. E se tāua o le fionga le tua. E se tāua o upo le poto solmona. Whai mai le poto solmona. O le loto o le ua mawhau. Le tangata e mawhau ni lei. Whamea, e nā te maua le poto. E wheme mau mai le poto. E maua e ala mai talinga. Le le whaalongo talinga. O lona winga, e le maua le poto. Ai mafua na mawhau poto. Mafua na le mawhau. Ona e mafua mai. I au talinga. E au talinga. E le lei o na poto o talinga. E le lei o na saili
e talinga le poto e fafanga i le mafaufau. O le mafuaaga lena e alaina fe mai le poto Solomona o le loto o le ua mafaufau na te maua le poto. Ai mafua na maua le mafaufau le poto. Ona e maua mai talinga poto, talinga na saili i le poto. Ai to tele tatou e mafua ona tele tangata e tumo i tawhaingata. Ona ele maua le mafaufau le poto, ona ele hanga whalongo talinga. Pe whalongo fo talinga, ai lato tele la ngona ina. Ona lato whai ai leo mea, ele ma whai ai, ona maua e ia whamanuianga, ona ele fia usi stai, malanga na hina, mea lana whalongo ai. Te whitau li tala i ia saulo ina uwala wina e le tua, e awe whao matia le nuku amaleka, o se tala masani, a nana o tue whamanatu le whalongo a saulo. Na matua whalongo le lei saulo. I le whatonunga, o le whatonunga mai le tua saulo, alu e whaumatia amaleka. Whaumatia uma amaleka, o tangata uma, whawhine, tamaiti, e o ale tupu. Li liua nei manu fe mele upa le tua, e o ai manu, whaumatia uma, aua nei ese mai a whatoe. Na whalongo saulo. Ale mena tupu le whalongo saulo. Na te le i la ngona ina. Na te le i la ngona ina. Aisea, na alu saulo na usitai saulo, e ala i vae savali. Whaatino ai i ale, le mena whalongo iai. Ale mena tupu. E na te le i la ngona ina ma o ifo, i le le loto saulo, le tā ua le mena ena whalongo ai. O le whatanunga, whaumatia. Whaumatia uma. Nanu le whaile ngā luenga. Wa ustai vai anu e whaatino. Ai le i ustai le whalongo. Aisea, ua le poto le whalongo. Ua le sa ilia e ona talinga. Ua le elia e ona talinga pe en whai mai e tāwita. Elia o e le atua o talinga. Ua le matua whalongo le lei. Ai wana ana whalongo. Ai le langona. Ina ua avatu e Samuelu le whiau ia saulo matau o ti ai wa langona e le atua ia leo manu. A siau e whatoe ai. E o ale tupu a siau e whatoe ai, whatotoe nai ia mea. Ai whemaina upua a saulo. O mea e whai e taulanga, o mea le lei ana o te whatoe na. Whai e taulanga i le atua. Lale upua le atua. Samuelu wa le whai wina e saulo a upu. Whalongo, ai le la mona ina. Whai mai le tua, wa le whai wina upu. O le hana upu le tua. Whaumatia uma, au ane yaise me toe. Au whanoa non Finagalo le tua, wa le whai wina ana upu. Whai me lolo upu le tua. Saulo, le upa Samuelu na whai le ia saulo. O le wheta lainga le tua. Na whai atu ia toe, whaumatia. Ele o le taulaga, a o le ustai. O le whalongo, e sili le ngā o le mamepo. Na whalongo saulo, ai na te lefia na ngona hina, le tā ua o le mena whalongo ai. Hui ana ustai o na vai savali. Ai na te le i whaia, le whatonunga le tua, o le whaumatio a me leka atoa. Ma fua agalina, e tā ua ai, o na matua, talia e o talinga, ma le poto, ma sa ili o talinga le poto, ina i mawhai ai, ona o ilo mafaufau, le poto ma le tamai, e mawhai ai, ona fili, ma le tonu laulamona, e whaatino inai, mea na e wharongo ai, o le whaatonunga, a le atua, o le whaumatia, mea tangata a toa mamanu, ai whaanoa le atua, wa le whaiwina e saulo ana upu, Mana na whalongo saulo, ai na te lela mona ina. Ele i o le ta ele o laloto, le ta o le whatununga. Ma whaana wha me iei le tua, ele sili le taulanga na i lore ustai. Ele sili foi le manongi o nga o mamoe, na i lo whalongo. Nonga ngā, po le ale manongi o me whai luma o le tua. Po le ale le leoni o me whai le tua. Pe e te tāpuai foi le sapati o le tua. Ai ale tusa ma le Finagalo le tua. Wana ana e whalongo ai te le. Rangona hina
le taua o le finagalo le tua. Le hanga to tele, tangata tausi sapati. To tele tangata tausi sapati, wana le tau single sapati. Asele langona ina te langona ina imea e fa longo I finagalo le tua ma le fionga le tua wa mamao lea fa PAIA o saulo fa PAIA o saulo fa fa tununga le tua fa umatia uma ai fa me loto ia saulo ale umpo Yesu fa mai o tele ia wifo mai le langi e fa loto aya al finagalo le na wina mai ya e te fisili mai na fo fa ta lo fa o Yesu o le halo le tua po o le tua fo o ia lava o le atua fai mai Yesu o wa te tonu ia I le atua o le atua wa te tonu ia te o la ua wa tasi lava I la ua a fai la o Yesu o le atua ai fauta I le finagalo Yesu e le sili ia I lontama fai mai ai o te le ia luifo e fai loto a le finagalo le na wina mai a ma fa ngana na fai ngofia ai na fai Yesu ia le va venga I al e na le lua ma reto e lima fa fanga I le lima afe o tangata e le fai taulia fa fina matamaiti na upal tu spaia le fai taulia fa fina matamaiti se yo o ina uma na tau ma fa uma a ai umai ai fa mesu se fu e la pe fia ni ato e mawai ai o ina fu e fa mer fa tala tu spaia se fulu ma le lua ato ai na le lua ia lima areto fa auta I le finagalo ye o le atua le na fai a Yesu ai le olona loto na usita I Yesu e fai le finagalo lonta ma ai le olona loto fa penale mana onga o le atua sa tau ia saulo fa umatia uma amaleka le nuku ato tangata uma o le tupu o manu uma au ane Yesu mea fa toi saulo ina ua ele fa tau nuku ina upu saulo ua uma oe ma le nofo eka wa ave ese fa manuianga na ia teia aisea ua le ola usi usta ua na fa longo ai le langona ina le finagalo le tua fa penala fa fonga tele taimi nana e fa longo ai ia fionga le tua I le sapati ma le sapati avatu I lungo o pega te failangi wana na e tilo iai ma e mata iai ma e fa fonga iai ai le langona ina e lau fa longo lona winga e te le fia faia e te le fia usi ustai e te le fia poto talinga ai fe meta vita ia e lia e oe le atua o talinga ai se ale me le matua fa fofonga ai I le tahua o fionga le tua ona e filifili ai me te usi ustai e savali o vai fa pe o savali Yesu mai le yore o le fionga le tua mai le fionga le tua taone na te silsila ye e lua lava I tua ai na talinga ia o lo fa longo mai I le taone e lua o talinga o lo fa longo mai malangona ina lona winga o talinga poto e fa longo malangona ina talinga lona lua talinga o lo fa longo mai ai le fia lona ina lona winga o talinga valea e lua la talinga o talinga poto ma talinga valea po talinga valea o talinga poto e fa longo langona ina faia ustai e poto talinga na talinga valea e fa longo na te le fia langona ina na te le fia faia e na te le usi tai foi lona winga o talinga valea talinga na fa bene la fionga le tua talinga poto ma te fitu fa polusu fa ma le lusu ma lima o le nei ai se fa longo ia upu nei ma faia ia o te fatu saina o ia ile tangata poto talinga poto fa bene upo Yesu a fai na te fa longo mai ia na upu le fionga le tua le te fa fonga mai ai le nei tae a fai te fa longo mai ma e faia fa bene upo Yesu o poto talinga na laia wana faia lo na fale I lungo le papa
Ao ina whalongo ina fionga le atua. Fa mena lupa Yesu o talinga potona. Ao ina whaulo le whale e whaulunga le papa. Whau whapewhia. Eli se yo po le are mawalalo ai mawalo le papa. Whātua e loa ma paualo le whale. Whaavae e loa malo le whale. Le tangata poto le na, talinga poto le na whalongo i le upo le atua. Se yo ina langona ina ino na loto. Fili ina te whaia lona whale i lungo le papa. Fili ai e muri ai Yesu. Fili ai e talia Yesu e avea mo na li i whaola. Le papa e mausali ai lona wha moe. Le papa e le mawhai o na malue ai se meo le olanga le nei. Wana talitonu a totoa e mausali ai po ame fati mai o a whaafita auli e o mai. Ai mausali wana talitonu a totoa. I lana whaalongo ai i le upo a Yesu. Langona ina i yona talinga le tā ua le Finagalo a Yesu. O na fili aina e whauno na soifua malona o lana. I lunga ia Yesu le papa e mausari. Se iao ina toa mai o wanga whaafita uni o langa. O mai fo i tā whenga wa ta tafe mai upu matala. Ma mea e ono a whaina ilo le soifua wangi mai fo i o matangi. Ua pesi mai i lea whale. Aele i pa ula vaia. Aisha. A wā wa whaavaina i lunga o le papa. Le whale o tangata e poto o talinga. Le tangata na whaalongo i le upu o le atua. E avatu i le aso me le aso. I le sapati me le sapati. Se iao ina whai mai Yesu. A o ona e whaalongo ma e whaia. E whaingoa Yesu oe o whaia. Nona winga. O mafua na whaingoa ma whaasuafa oe e Yesu i a whaia. Ona ua poto mata mai o talinga. Ua whauaino whale lunga o le papa. Ua whausiaino soifua ma lo bolanga. I lunga ia Yesu o ia o le papa e mausali ai. Ma e yola fia ai. Ma e mau ai whamanianga. Ma fuangal na. O le ki o whamanianga. O lo wola usi ustai. Ai a e le usi ustai. Na le ese o whamanianga le tua me yato ai. A le leila whalongo. Ma e taliaina. Ma e langona ina mea e whalongo ai. Whai meina upa Yesu. O oe o le tangata poto. Oe o le tangata atamai. Whauno whale lunga ia Yesu o le papa. E mausali ai. Whai meina ia. O talinga vālea. Talinga poto iho. A talinga valea. Ma te yo fitu lu sugono lu fitu. Ai se whalongo fo ia upu nei. Ai le whaia. Ea. E whaatu saina o ia i le tangata valea. Whauta o tau iai. A le leila whalongo. Pe te whalongo foi. Ai e te le langona ina. Whamena upo Yesu. Ua o whai ngoe i a le whaia. Ai sea. Ma fua na whai ngoe i a le whaia. Ona e valea o te Liva. E valea. Wana na whalongo e te le langona. Wana na whalongo ai le fia fausia lo whale i lungo le papa. Ua e whaia lo whale i mea whaingo fie. Whamai e whaia i lungo le oneone. Wana na whātua le murivae tuu i ele pou. Lare me tupu. Whamai o Yesu. Ona toa mai lea o uanga. Ua o mai foi ta whenga. Ua hangi mai foi o matangi. Ua pesi mai lea whale. Ona pa ua i lea. Ta alofa. Le whale o le tangata. Ere fia whaalu so na taimi mo Yesu. Le whale o le tangata ere fia fausia i lunga o Yesu. O mea ia na tutupu le whale na fausia i lunga le papa. O matangi, o wanga, o tāwhenga, o a umba mea na hangi mai ma pesi mai. Ai whemena upo Yesu le whale na whau lunga le papa. Ere i pa u. A le whale na whau i lunga le oneone. Whemena whamitalanga Yesu. O mea ia na tafe ma tutupu i lunga o le whale na fausia le papa. Le foi na tutupu le whale na fausia i lunga le oneone. Le hale mena aia. Whemena upo Yesu. Na pau. Aisha. E valea talinga. E valea talinga. E valeo talinga. Pe a o nana e whalongo.
ai e te le fiala ngona ina le upo a Yesu. O le upo a Yesu a fausiro fale lugo le papa. Wa u fatu saina o le tangata poto. Aisia, le anga a o na fau i luga lo soifua ia Yesu. Ona mauaarea, ona mausalira, ona le aile se me tasi o lo langa nei. E ave sea mai oe, mai a Yesu. E fiu lo longa, e fiu tafenga, e fiu matangi, e fiu timonga mauanga te tele, ta tafe mai. Ia te oe. Ma whawhita ule o soifuanga ma leolanga. O ame whawhati ata mai o mai a toe. E le malue lue a lo soifua. Aisia, le anga ua whau lo fale i lungo le papa. Aisia, le leila o whalongo. E poto ma lei o talinga. Wa o ina e langona ina, ma e muli e whaia le Finagalo Yesu. Ai aho o ina whausia lo fale i mea leolanga le nei. Tu ina nau o soifuanga. Ma mea e te fia iai. Fia ngā soifuanga nei te tātou te soifua ma olai. Pe mele upo Yesu. A olai e fia i mena. O mai no lea o whafati mai. O whafati ata mai o soifuanga. O mea o leolanga. Ia ma fianga o le soifuanga. A o ina whafati mai a toe. Whai ngō fia. Ona e pau. Tumu whare pui. Tangata. Lātou te whaalongo. Ai lela mona ina. Wana ona whalongo wa pei o se mea tā hatu pea i ora talinga. Ai na te lela mona ina. Ma whaangana whai mai ere e poto o Solomona. A whalongo, wana ana whalongo wa wha ti ngā ora talinga mo ini loma mata. Ai sea, wa le fila mona ina le tā ua o lana whalongo. Wana le fia whaia, wana le fia usiustai. Wana le fia poto na talinga. Ai fe me Yesu a failo fale lungo le papa o te fai ngo o e ia faia. Ai se har me wa fasuafa ia faia. Wa poto o talinga. Wa ta mai lo falongo. Wa e falongo ma e la monaina. O ala ta fega ma lo longa ma wanga e ta tafe mai ma matani te tene. E le ma fuli alo fale pe pa u ai se a ma wa ai lunga ia Yesu le papa e tu ma wai. Ai, o le fale fau lungo le odeone, fe me Yesu, a fai te whaalongo mai a upu, o te whai ngoe, ia le whaia, pe a fai, nana e whaalongo, na o whaatusa le ia toe, o le tangata valea, le anga o nana e whaalongo, ai fai a mea te loto iai, ai fe me Yesu, o te le ia wifoa e whai lo loto, au lea, al Finagalo le na wina mai a, e se tāua o le luinga wa amai e Yesu ia te oe i lau whawhifonga ma lau whalongo. O le tāua ia. Te le taimi e nana tātou whalongo ai le mawhai au le tātou fuli e la mona ina mea na tātou whalongo iai. Ai tātou te fulia e whai mea tātou te loto iai. E whaamalie e mana o tātou tino. E whaamalie tu ina nau o tātou tangata. E le ngata o mea e te vaai iai. E te awe whaamalie ai, a o mea na e whalongo ai, e te lefi e taliaina, e whai a mea tātou te loto iai, me leo le fionga le atua. O le ale mea na whai ai, e le atua o tātou talinga. I tā ua le mea na whai ai le atua. Wha mai o talinga e whaalongo ai, ma mata e vaai ai, o Iova o le na whai ai a mea lua. E le ite i whai a, i tā ua e le atua. Fai a te o toro tatino, tu ulo matalinga e lua i au tafo le ulu, tu umamata i luma e mawhai ai ona e vaai, a o talinga e mawhai wa umana fausia e le atua ma tu talinga, ma wha pūpū o tātou talinga, ina ia mawhai ai, ona langona ina, a ola ina langona ina, whai mai le wha matalanga la fionga le tua, o le mā fau poto, nono winga, o talinga ia e whawhanga ina le mawhau ia poto. Mawhanga nana pūpū ai o tātou talinga. Ina ia langona ina e talinga. Ma ave e talinga. Ia mea ina whalonga i tū le mawhau. Mata mai e le mawhau. Wale ngatala ina poto ai talinga. A o talinga na saili mai le poto na. Whawhanga i no le mawhau. E sera ta mai o le atua. Whai o mata te ai ai luma. A o talinga na whaia.
ina ia faata mai ai lo mafaufau au ai toa tele tangata e mafua ona valea male fia faia finagalo le tua wana na pu talinga ai la tu te lela monahina ale mafua angale na fai mai ele upo le fionga le tua na faia le tua o tatou talinga e fa longo ai ea na faia le tua o tatou talinga e fa longo ai o ai na faia o talinga na faia le tua ai sa na faia le tua na faia tatou te fa longo ai fa longo ia ina ia la mona ina le mea lai fai mai ai le tua ona halea ona poto ai leo lo mafaufau mafuanga na fai mai le fionga le tua o le mafaufau poto e mafua ona talinga ai sia le anga lena fafanga ia pupu talinga ia maati e tuai ma o le mafaufau le mea e finagalo ai le tua mafuanga na fai ai e le tua poto ma le atamai o tatou talinga o mata e vaai ai loa tuai mea a o le talinga e whalongo ai po le a le lei o lau pupula a le ai no talinga e te fiu e te whalongo po le a mele fai mai ai i a lesi tangata i a toi e te fiu foi e whalongo po le a mele la unga atu i a toi pe a fai na o mata ai le ai no talinga ani mafuanga na fausia i le tua o tangata maro tangata i se fausia poto le tua ina ia ia talinga e mawhai ai o na whawhangaina lo mafaufau ia maua le poto. Mau atu ita ifea, mau atu ita linga e hala i lau whalongo. Maila ia o whamitalanga ale fionga le tua o le tāua ia ai po poto o tātou talinga. Samoa manau whafonga e maisi le kalesia Samoa fitu tuto tasi e tāua ai po poto o tātou talinga. Whata oto e rufu lima fo posuna lua. O le tangata ua oa i ma le poto i talinga. Ua whalongo mai. O le mama aulo lea. Ma le asoa aulo le lei. Whauta tātou le me whatusa i e poto Solomona le tā ua o talinga pe a poto. A ta mai o tātou talinga po poto o tātou talinga e whalongo. Whai mai le upo al poto Solomona. O te whatusa i a toe o le aulo le lei lea. O le mama aulo le lei. Male asoa auro le lei fauta pe a poto talinga io ese a le fia poto fiata mai o talinga o fa manu yanga le mea no winga e tatu te mau fa manu yanga pe a ta mai lo fa lo pe a poto talinga tatu te fa longo i le upo Yesu ma tatu la ngona ina ma faia le mea fina ngano ai Yesu pe mele yoni ai sea na fa manu ai le atua ia Abraham ai se ana fa man ai le atua ia Abraham ke dese lo su gono fa pelima a wana fa longo Abraham ia upu fauta fen fa longo ai on talinga fa mai upu le tua na fa longo talinga o Abraham na fa longo ia na upu ana upu na tausi ai ia na SAUNIGA tausi poloinga ma fa telunga ma tu la fono tau te sila fia na mafua o na whaamanuia le atua i a Abraham na poto o talinga na ta maila na whalongo na langona ina ino na loto tausi loa iai SAUNIGA le atua whaatolunga le atua mpolo inga le atua ai sili ai o na tausi le tu la fono le atua tau sila fia o whaafia o na whaafafonga o tātou tangata Samoa i le whiau e a vatu i lea a SAPATI ma lea SAPATI ma tau o tuale tu la fono le atua au fia i ma le SAPATI o le atua o lo tu tonu o tu la fono le atua ai na ana tau whaafafonga ma whaalongo ai tau te lera ngona ina e whai ara le mea te loto iai e te alua o e tausi le urua yaso e tausi le sa aisia e te le fia la ngona ina le fe au le avatu i a te ai alona winga e valeo te lima manana e whalongo ai whai ale me te loto iai ai whai meila upari tu spaia a o ina poto te linga ma e la ngona ina ai ona i loa ai leo lu mafau fau poto ona e fili ai lea e te usi stai
i le mea o lo fai mai ai le atua. Fai mai le upa le atua, na tausi Aperamo, a o SAUNIGA, ma o poloainga, ma o whaatanunga, ma o tulafono. Aisia, le anga na le lei le whaalongo Aperamo. Na langona ina Aperamo, ma o si tai ai Aperamo, i mea na whaalongo iai. A o tātou, o ti ngana e whalongo i le SAPATI moni o le atua, o le aso fitu o le vai aso, ono aso e te na lue ai, whai ai au ngā luenga uma, pule ai oe, ai, au mai ai le atua, na le tasi le aso e vatu i ateia, e tu ato o toa tu ai lo tangata i ateia, ai, ua ofo i ale nā aso e tasi, ua pule e fo i mal tangata, no fololo tangata, ma tausi le aso e le i whai mai ai le atua e tausi, talu ai, ele le lei lau whalongo. Ele poto, ele ata mai o taringa. Wana na whalongo, ai e te lela mo naina. Whai alo loto. Ai whai mai Yesu, o te ri aluifo e whai lo loto. A Finagalo lena o wina mai au. Wha pe whea lana e maua, wha manuianga mai le atua. Wha pe whea, ona e sauni e te whailoa mai Yesu i laso e fio mai ai. E te whalongo ngā tau taringa. E mo ini o mata, pe ao na e le fia whaalongo na fionga le tua. Awa o leisi whaalongo, o leisi whaalongo le iai. E nā na whaalongo a o tā ua SAPATI o le tua. Ti ngalo talinga. Whailo ma upu matala, tau so le na SAPATI. E ala na tau so atu le SAPATI o le tua. O no le manaonga, ina ia e ustai. Ina ia e ustai. Ma vea i oi, o ni talinga poto ma le atamai. E te whaia le mea Finagalo ai le atua. Ma fuanga le nā, e alai ana tau so o le SAPATI o le atua. E leo se SAPATI le kālesia asfitu. O le SAPATI o le atua. Lea whai mai ai le atua. Na whaalongo Aperamo i au whātanunga. Na whaalongo ma tausi au SAUNIGA. Tausi au poloainga. Tausi au whātanunga. E o ali tulafono whai mai. Na tausi ai Aperamo. Tulafono le atua. E iai ma SAPATI. O le mafuanga nā, e alai ona aluatu pea i lea aso le vai aso, tae ao ma afiafi, SAPATI taitasi aluatu ai, ma whaamanatu atu pea i atoe, o le SAPATI o le atua, le aso fitu o le vai aso, ai leo se aso mua mua, po le urua i aso, ai sea, ia le lei ma poto lau whalongo, ia ata mai, a o ina poto lau whalongo, fai mai le upo le fionga le tua, o na ata mai ai leo lo mafofau. Ai sea, ma fua na ata mai lo mafofau, o na mea na watu e talinga, mea na whalongo e talinga, fa whanga lea e le whalongo na le mafofau, ma mau ai le mafofau poto. Ai ana le ai ni o talinga, talo fai, e fiu o mata e au tilo, po a mea e tau tala ai, au a mea e la unga atu, e le mawhai na e la gona, ai sea, wana ana wa ai o mata, a le whaalongo o matuale la gona ina, ai sea, pe ale ai ni o talinga. Ai a poto o talinga, ona e lolea, usi stai whapei, ona usi stai Aperamo. Ai foi, i le whatanunga le atua le na whai Aperamo. Ti ngāna si la fia i le atua e toa tasi ala tali o Aperamo. Ai pele fo i Aperamo. Ai whai mai al whatanunga le atua alu. Alu e awe osi e Taulaga. Alu. Rāle mena whai. Na le lei whalogo. E ala i on talinga. Na ustai vai o Aperamo. Na ave la tali e whai e le Taulaga na o mia i le atua. Na testa i le atua. Po le ha le te leo le alofa o Aperamo. I le whaatanunga le atua. Po le ha le te le o le iloa e Aperamo o na ola usustai le mea o whaalongo iai. Le ana mana o i le atua se i test la i al whaalongo Aperamo. O le whaalongo Aperamo alu e ave le atali e osi ali Taulaga. Le ale mena whai Aperamo na usustai vai o Aperamo. Savali lo Aperamo. Ave le atali le anga o whaalongo o na talinga i le whaatanunga mai lona atua. Au e whai alo roto Aperamo ai anu e whai le mea lewa o whai atuai. Usitai Aperamo. Savali vai. A le atali na o whai longa na e lua i loa ili tangata e fia manuia. E loa ili tangata e na te fia maua le ola.
ia le lei o le talinga e whalongo ai. Malangona ina, talia ina, o na ustai lo lea, o ona vai, e sa vali e whaatino le mea na whalongo ai. O le tahua le na, leo au mai ai e Abrahamo, se whaawa onga le lei mo lau whalongo. Ao na e whalongo ma e langona ina, o na e talia ina lo lea. O le tula fono le tua, wa tele na ala langa tangata wale to ya ngal tula fono. Au te mana ta watu ya te o ta au nei. Ele ai se tangata e tu lum e tu fu e lumo se fama sinonga. E au noa ma le fama sino ina fua. Ai le se tula fono e fama sino ina. Ai fama sino ina e taua le tula fono le tua ile aso ya fio mai ai le li o Yesu. Ona i lolea po fea na iai o talina. Na e whalongo ai, ma e loa le SAPATI o le tua, ai te le fia tausi ai, e te le fia langona ina, le nā, vala au ia te oe, e ala i lau whalongo, ina ia e loa ina, le SAPATI moni o lo tātou atua, na au mai tātou te malo loa ai, ma tāpua i atuai ia teia. Pailo le, e iai le mana onga o Yesu i o tātou talinga. Ma reko e wha o le Aufaipese, hoa ia mana onga. O ia whetala ia tufo i a te i la tong. O le ua iai talinga e whaalongo ai, i nā whaalongo mai o ia. E whaulinga mai le whaamatalanga i Yesu marana saunoanga. E iai ta ngata le hain talinga. Whaalongo foi. O le ua iai talinga. Lona winga la a liu se situ. O le foi e le hain talinga. Lona winga. Pe a e tutu wale loroto. E iai la tangata e le hain talinga. Fa mai o le ua iai talinga whalongo mai. I nā whalongo mai o ia. Ai no le mele nā lai tau tala iai whetala Yesu. O le iai o ni o talinga o pipii i au tawholo. E leo na. A le winga o whetala i ngā Yesu. Le tangata ua nāna iai o talinga. A ua le pupu e whalongo ai. Ua nāna whalongo foi. Aina te leila ngona ina le Finagalo le tua. Le winga na le whamatalanga Yesu. O le ua iai talinga e whalongo ai i nā whalongo mai. A o le ua le ai talinga, lona winga. Le tangata ua nāna whai o talinga ma lau la talinga. Ai na te leila ngona ina le mera e whalongo ai. Mai mau talinga. O le upumoni a. O mai mau talinga. O mai mau na whai e le tua o talinga. Mau talinga. Pe a whai. Wana na tātou whalongo, ai tātou te lela wana hina. Ma fuanga na wheneisu o le wa iai talinga. Le tangata e poto, le tangata e le leile whalongo. Na te whalongo, ma la ngona ina, le mea o lo Finagalo ai Yesu. O le tāua le nā, pe awhai o iai ni o talinga. Ai awhai le iai ni o talinga, ma fuanga le nā, a la ina e lela ngona ina le whiau. I lea SAPATI, me le SAPATI. Ai sea, o atu tuli o talinga. Wa e le fi whalongo, o mo ini o mata. Te tonu foi o e whaafafonga le nei, tae au i le whiau ma le Lesona. E te tau ai o na matua e lia o talinga, pi la tavita, le atua ia e lia o talinga, rona winga, ia e matua whaapupu te tele o talinga, ina ia o la ngona inai, le tāua o lou Finagalo, e whaapi nāna o whaafafonga le tae au nei, tau na whaatāua ina, le Finagalo le atua i lau whalongo. Ona avele o talinga poto ma le atamai. Ona avele o talinga e usitai e whaia le mea Finagalo ai, le lii o Yesu. Ma muli, e hala i o vai, e te muli ai, i tūlanga ao Yesu. Vahanga i lua, o vai e usitai ai, e savani, e whaatino mea na sa whaalongo i ai, talinga. Lua hawhai loa, talinga, ma vai. O tātou o il whailonga na lua, o vai. Ioane Sefulua'I fo pasuna rau. Ua ia te au fo isi ma moe ele o ile neilo toa, le upo Yesu. Rominga, e ei tangata ele o titonu o le e kalesia le tua. Le kalesia i tausia tu la fono le tua. E au fiai melo ni SAPATI. Famele ia, ele o iai i nei. E ta tau ona o taita ina mai o ila tō foi. Ea, e whaalongo. Fe whalongo ai. E whalongo le lima. Pe whalongo le isu. E whalongo i talinga.
O le mamoe, o lai le isi lo toa, a fai e la ngonaina, ma faa longo mai. I la tau, i lau leo. Le leo ai, le leo Yesu. Ona tasi ai leo le lafu mamoe. Ma le leo mamoe to tasi. Vai o tolu taua, o le møre, mo le tangata, ai le leita linga e faa longo ai. Ma le upo Yesu, po le a lava le loto ale nai te iai. Po le ale e ka le sia le nai e te iai. A e faa fonga mai, o alu atu le whiau, a e la ngona ina, ia i lau faa longo, ia le taua o le whiau. Ma e loa, e le o se aso, na fai maile atua e te tāpua iai, le aso le nai e te fia, e te tāpua iai le atua. Te manao ia e faa fonga, fai maile upo Yesu, a fai e te faa longo, ona e anu ese mai iai lea, ina ia e sau, ia tasi le lafu mamoe, tasi le leo mamoe. E le manao Yesu, e nana e faa longo ai te lela mona ina, wa e loa sapati o le atua. Ile tu la fono e fai, tu tonu tu la fono e sefulu o le atua. Wa e faa longo faa fia. Ai a fai anana e faa longo ai te lela mona ina. Fai mele upo Yesu, e mai maula o tāpua inga. E tāpua i fua mai i lātou, i a teau. O i lātou o e whaia ma tā upu poloa inga tangata. Sa moa, o le asosā o le poloa inga tangata. O le poloa inga tangata. Ua tausi ai, le lalolangi i atoa. To e titi ana i tangata o lo lātou tausia le poloa inga le atua. Tangata le leita linga. Tangata e whaalongo talinga. Tangata na matuara mona ina le tahua o mea na whaalongo iai. Whai mele upo Yesu, o na lātou o mai aia, ua tasi le lafu mamoe, tasi le leo mamoe. Mele o lepa. O mamoe a Yesu, e iloa le leo o Yesu, e fia foi, e sāwa vali ma Yesu. Ro mai ono no fo pe fa o le nei, ua ta tanu whaatasi tātou maia, i le pāpati songa i lona maliu. Te tanu whaatasi, le mamoe a Yesu na whaalongo le whiau, la ngona ina le tāua le whiau, la ngona ina i ona talinga maata mamai, ma papauto ona talinga, wa whaalongo wana i loa, le mea te tau na whai fili loa, e pāpati soina, ina ia ta tanu whaatasi o ia, e ala i le maliu o Yesu, tu Yesu i tu tonu o tunga mau, ma toi soi fua mai, ai tanu mia o e tunga mau sua vai, ma e toi tu manu malo fe mela ia, ona e sa vali ai i le ola toi fotaina, wa usitai ai o vai, e te fili ai, e te muri ai Yesu, ma e soi fua, i si soi fuanga toi fotaina, pei ona toi fatuina mai o keriso, na iewoti, i le mano te maa, fa pei ana manu malo Yesu i tunga mau, male oti, fa pe nauna e manu malo, pe ao ina le leilo whalongo. Le leilo talinga, poto talinga, ata mai o talinga, e te whalongo ai, mo stai ai o vai, e te savali, te fili ai, e te muli, i ai Yesu masava vali whatasi ma Yesu. Tahua li nao lo whalongo, a le tahua fo li nao, o vai, na whai ai le tua o tātou vai. Ua po le ale le mamao se mea, e te vai e tuia. A e fia o iai, ai le aini o vai. E te fiu e asosi, e te fia o le mela, e te le mawhai. Ai sea, le alo wale aini o vai. Ai, po le ale mamao i fia se mea e te ilo atu. A e manaolo e te o iai, la amo mo vai. A whai lai whaingo fia i atu, oena e taliaina le mena. Ai se hai whinga taena e taliaina, le mea e te whalongo e ala i fionga le atua. Le fi awa le atua e avatu i ate oe. I lunga o penga te whailangi e te whafafonga i ai. Wale masino fi au e avatu i ate oe. Wale ngata li fi au e tango tuale sapati o le atua. Le fi au ina i ai holai. A wale mawhai o le leila o whalongo. Wale mawhai o na taliaina e o talinga. Wale mawhai o na whaapoto o talinga. Ina i mawhai o na whawhanga ina i e o talinga. Lou maa fau i ata mai mapoto. Ma whaana nā, whai mei ile upo tuspaia. O le maa fau poto, e maa fua na poto, o talinga. O talinga na le lei lau whalongo. Na le lei mea na e whalongo ai, na maa fuai o na ata mai le maa fau. A ho ola ina e fili,
I e te taliaina le upa a Yesu e hala ia na fionga e tu samalau whaalongo ua ta mai ma poto lau whaalongo fili loa e te ustai ma muli ia te ia whai maino Yesu ua ia te oe neola to e fuataina e o le aso e a fionga ia Yesu whai maina te toi whaatuina mai tātou ia ma tātou wheloa iai i le mā lolo ta mā wai loa savali i le whaatuatua wa tupu le soifua whalenanga. Wa tupu le ola whalenanga. Aisia, taluai le leo talinga. Poto talinga. Taluai wa ustai vai. Fe meilo le konito e luam tau pe lima le fope fitu. A wā o le whātua tua wa mātou sā vali ai. Ai le o le tino mai o mea. Toti sila fia. O le istangat. E whatua whātua tua pe a vai atu. Ua yeise mea e whai eisi. Yeise mea. A whai sfare lavi. E se longa ua vai atu se mato se tupe whaatino se whare lavi. Whatua ai lone o whātua tua. Ai, o le tangata ua usta ila na whaalongo, ua na talango na ina le tāua me na whaalongo iai o le whātua tua, e tupu pe a whai usi usta ile atua, e whapena o na tupu lo na whātua tua, pere ai ase mea, e tupu al whātua tua. Tupu al whātua tua, e tari tonu ato toa, ilona loto, e whai ai le atua mea ile le ai o se mea. O le mea e te manatu iai, e te tauna whai awa le ai se mea, ai a tupu lo whātua tua, e tusa ma le usitai o vai e te savang. Usitai o talinga na e whalongo ma le poto. Whai mai le upo le tusipa ia, o le whātua tua, ua mātou sāwa vali ai, ai leo le tino mai o mea. E le se ilonga wa e ai ni mea, e te mana o whaatino ai se mana o mea. E le se ilonga ua e vai atu wa tele ni mea, ona e loto tele lea, e whaatino se fuanga ma se mea, e fia whaia, ona o tele ni mea. Ao lea tua, e ma whai ona whai, le mea le lea i se mea, te ao e na tupu lo whātua tua. A le whātua tua na, e ma fua na tupu, o le tangata na poto le whalongo, na poto on talinga, na le lei le whalongo, na o ma na ngona ina, e ta ele lo noloto, le ta ua le fionga le tua, fili loa, e usi ustai, e sa vali whapeo, sa vali no na li o Yesu. Whai mai Yesu o te li a wifo mai a le laki. Ina ia, whai loloto, a le Finagalo le na wina mai a. O vai lava na te saili a le manuia, o vai foi na te su ea le mana ia. Teo te sila fia, ma fua na tumu ia le whanpui i Samoa. Ma fua i o vai. Ana fai e whaalongo o matangata Samoa malangona ina. Ma usi ustai o rato vai e sāwa vali e whaatino mea na whaalongo ai longa i estangata e whanpuipui. A longa i estangata e lokaina e whanpuipui. Ai wa mafua na tomu le whanpuipui i tangata. Ona wana na whaalongo le langona ina ai whai a mea e loto iai. E ala le sāwa vali o lato a ao po lato vai e whai le tu ina nau o le soifuanga ma le laulangi. Ma fuanga na, fa melo le kaltia mtau pe di ma fo pesumelo. O te fai atu ia o tou sava vali la le nganga. Ona le fai ale o tou, o le tu ina nau o le tino. Mai o tou ia. Ana la ngona e tangata le leo o lo alanga pea i SAPATI taitasi yaso taitasi le vai yaso. Ana la ngona ina le na leo se manu e na le ola ma le soifua whalengana e ola ai o tātou tangata. Ona le fia lea e whai tuina nau o le tino. Ana mafuanga le nā, wa tumu ai le whanpuipui. Ona tangata e whalongo na te le langonaina. Fia le sāma vali e whai tuina nau. E ustai a vai le mea e loto iai. A wale ustai vai e whai le Finagalo o le na whaia o ia maa. Whapeo na whai mea Yesu. Tili ia lui foi fai lo loto. Al Finagalo le na wina maya. O Yesu na. Au taua. E te tauna i whapeifu. E li fai a ue lo tua ma tu i lelu laki. E fai le meo te loto iai. Ai e fai al Finagalo le na.
na whaia I tāua. Mai lai sila I le tāua o tātou vai. Efeso e whāwha mua. O le nei, o au o le ua nono atia o na le li. O te ai o yatu I a te utou. I o tō sāwa vali I a tusa ma le wana au. Vala au ina I utou. Le upa pau. Paulo lea na vala au e le li o Yesu. Ea, na mai whamatalanga a Paulo. Na mafua nono atia le angana le leila o whalongo. Na poto mata mai o talinga. Na ola ngona inai le vala au wina wao. Ea vea au ma ave fe au e tala ina le tala le lei a Yesu. Fea na vala au a Yesu I a Paulo. Le ala I sao I kamaseko. Na hai atu I tamaseko e wha umatia ai tangata la tau ti tau tau suafo Yesu. Ai whai mai na whailoa I ai mai Yesu I nai hala I le mana malama na pula mai. Se iau ina pa ui lau wana le iloa se mea. Tasi al mea na iloa I Paulo o lana whalongo. O lana whalongo. O na talinga. O na talinga na langona I le leo. Wala iloa e mata se mea. Ai a na whaifo I iloa e mata. E le iloa po whela e Sauai le vala au. Au talinga na langona ina. Le vala au a Yesu. Sauloe. Sao e sawa mai ai atia. Se mea whinga tauna e a I atia. A tui atia. Upu ia na langona talinga o Saulo. Nā tamai. Na potola na whalongo. Se iau ina whapupula e anania o na mata ina wawina Yesu au. Wau filfilia le tangata I ngoa ia Saulo. Nā te momori lo I ngoa inu wese. Malunga o tupu. Fefe anania. Na fefe anania. Ai fe mai lo upua a Yesu anu. Wale o toe sawa au o filfilia e fai maipu e na te momori lo ingoa. Na whalongo anania. E ui ai se fefe na fefe ai na ngone e anania le vala au ma le leo Yesu. E to fie tatou o ti ngā na whalongo I le leo Yesu. E le si longo o sau Yesu e vala au atu ia te oe. A le leo Yesu e ala I na fionga. Lea e tutula I leo whai ngā nuenga. Ma momoli atu ia te oe. I lea SAPATI ala le Lesona o le Lauga. Aso ta itasi o le vaiaso le tai ao ma le fiafi. Momoli atu le upu o le tua. O le upu e te hola ai. Sa moa ma lau whaafonga. A ho o ina le lei o taringa e te whalongo ai. E a vea oe maipu e tau awe le tala le lei, mama mboli le tala le lei a Yesu. Fa mai Yesu o le o fifiria e mo moli lo ingoa. E fai maipu na te mo moli lo ingoa. Na iloa la e saulo, e noa tia o ia, o na ua langona I lana whalo, ma tā ua ia te ia ma o ifo I lona loto, ia le langona o lana whalo. Se o na talia ia o na vai, e savali, e talia le vala au na vala au a ia e Yesu, e mo moli lo na ingoa. Le lai fai mai sau, o noa tia, ma fua lo noa tia, ua ola usi sta. O talinga na whalongo ma whaia, o talinga na whalongo ma langona ina, o talinga poto, talinga usi sta. Sa bari lovai, whaatino le vala uina o ia. Fa mai leia, e le ma whai o na iloa, loa lofa, pe ale sa vali lo vai. Ale sa vali o vai. I le lope whapewhena e whai mai. O te alofa I a Yesu. O te alofa I a Yesu. Ai a whainana e whalongoa ai te lela ngona ina. O whea lai fua mai eisa o alofa I a Yesu. E feso e tonu. Whau kumomua. Lima whau kumomua ma le lua. O le nei. I whaahao o tau I le tua. Whapei o le whanau pele. Ma I sa vavani I le alofa. Whapei o ke riso foi na ia alofa mai ia I tātou. Wana Sefulua'I mai foi e ia te ia e sui ai I tātou. O le Taulaga ma le tongiola I le atua o le mea manongi lea. E le mawhaina iloa e te alofa I a Yesu pe a e le savali. E whaatino lo alofa I a Yesu. Savali ia lima le ai savali vai. O vai e savali. A ho ina e whalongo le upo Yesu, whamena le upo Yesu, ala apostolo. A ho ina e whalongo I mea wa o atua I a te oe.
ona e savali lea ma le alofa, e te alofa ia Iesu, e te au auna ia te ia, whaatino i o vai, lo savali, whaapei o le savali Iesu. Olo iai le whautuanga a Paulo, i o wa ao mo vai, le ana whautuanga, e feso e lima ang whupesuma lima. O le nei, i whae te ete o tau, ina i o tau sa vali mai whautau tau, au ane i whaapei o e vale lea, a i e whaapei o e pupoto. A ta mai o talinga, poto o talinga, ona e sa vali fo lea mai poto. Ona e sa vali fo lea mai whae te ete. Ona e sa vali fo lea mai whautau tau. Ai a whai e lea ta mai o talinga, lono ina, e vale lea o tātou talinga, na tātou whalongo o tātou te lela mona ina, na tātou whalongo o tātou te lefia whaia, na tātou whalongo ai lefia usustai, na tātou whalongo ai le popoto mātama mai o tātou talinga. Whai mai na upoa ala apostolo, ia whae te hete, le ki o whai mai a kopo, ia whaatalisio na e whalongo. Aia, ai whangisi nesio na e tautanga. Langa ielis tangata, ua vave tele ona tautala, au whangisi nesio ona whalongo. Ai mana ola apostolo, ia vave lau whalongo, whaatalisio na e whalongo, ia le lei na e whalongo, ia poto lau whalongo, ia tamai lau whalongo, langona ina e lau whalongo, mea lai whai atua ila fionga le atua. Lea whai mea ia whaatalisio na e whalongo, ai whangisi nesio na e tautala. O leisi, ua vave na tautala, ai whangisi nesio e whalongo. Ai sea, e lea tamai o talinga, e le poto o talinga, e valea, mana le fia talia ina, le upua le atua. Na le fia fili lea, e savali, ona vai, e ustai, e mamuli muli a Iesu. E iai le mea, alofa, e ese, e taua, e au mai e vai ia i taua. E le mea alofa a vai ani, e le mea alofa a vai, e a vatu ia te oe. O hai e mea alofa, yo ane mua mua mtau mua mua fau prefitu. Ai a fai tātou te sāwa vali i le maramalama. Mea alofa mua mua nā vai, wa ese mai oi mai poli uli. Ai ave i le maramalama. A fai na e fia, fai mea al poli sā, fai mea al poli uli. Fai mai le ia vai, le ira ave ese oi. La ave ese oi mai poli sā, ai ave le maramalama. Mea alofa mua mua nā vai. Pe aho ina e usustai. Pe aho ina e filifili. Ma e la mona ina mea na e whalongo ai. Fai mai loa vai ia te oi. O le ave ese la oi mai poli uli. O le ave ese oi mai poli sā. O le ave ese oi ma le oti, o le ave oi le malamalama, o le ave oi le ola, o le ave oi le manuia. Taua nao le sta yo vai. La lesi mea taua, mea alofa le vai ia te oi. Le ngata wa ave oi le malamalama, ai fe mai, ona lato ma futa whaatasi ai lea, o le tasi ma le tasi. Wa ave oi i maua le mafutanga whaatasi al whanau le tua. Aisea, o le mea alofa vai. O le ngata na ave ese oi mai poli uli mai poli sā, ma le larolangi, ma tu ina naunga o le larolangi, au mai oi vai le malamalama, e a le malamalama, o lo o iai Iesu, o ia o le malamalama, ma le upo Iesu au nei le malamalama o le larolangi. Tutu le la mepa ma tu ilunga, au atu e lalo, tu ilunga ni Iesu atu le nā malamalama, me alofa na vai, wa ave ese mai ei oi, mai le poli uli, ai e tu ilunga ia le malamalama le nā ua e maua. E ala i lau whalongo ma e la monaina. E ala i lau whalongo ma e taliaina. E ala i lau whalongo ma e whaia. E ala i lau whalongo ma muli ma ustai. E ala i lau whalongo o talinga poto, talinga ata mamai. Ke mawhau poto, le mawhua ono talinga poto. Whawhangaina le mawhau o mafu ai na poto. Me alofa la le vai. A vai e fai ia te oi. Ma fai ia te au. Ave ese oi mai le pōriuri. Ai ave le mananama. Ave oi sa e nofo totasi. Ma futa whātasi ma le whānau ma le tua. O rua ma futa ma resi uso. Tala noe le fionga le tua. Faasolo le lei o le tua. Ma tufa i le mafuanga na e maua ai le mananama. Ma e loa ai ia le Finagalo le tua. Hao ola ina
e taliaina le fionga le tu ala i lau whaalongo atamai. Ona whaingofia lea na muli ma savali o vai, e usi ustai e whaia le mea na e whaalongo ai. E mai la ia. Whapewhia ona whaailoa mai ua e taliaina le lii o Yesu Keriso. Kolose lua na whapeona, o le nei, whapeona o tō talia o le lii o Keriso Yesu, ia sa vali ai o tō o ia te ia. E li whainga tāo nei loa le tangata ua iai Yesu, e matua whaingo fio nei loa e tangata le nolangi. Oe ua iai Yesu, pe a lua sa vali whaatasi maia. Mea e whai e Yesu, ua e whaia. O mea e mana o Yesu, ua e whaia. Ua e muri ia i mea uma e mana o Yesu. O i nai loai, le moni, ma le whamaoni, ua e talia ina Yesu Keriso e whai mo wali i whaola. Aisea, le leilo whalongo. Le leio talinga e poto mata mai o talinga. Wa e la ngona ina, mea na e whalongo ai. Ustai lo vai, e te savai, ma e muli e whai al Finagalo o tata wali i o Yesu. E lua whainonga o le maa moe e Yesu. Po le atalii, ma le awhawhine o Yesu. E whai talinga, e whai vai. Talinga e whalongo ai, a o vai, e ustai ma savali ai. E le mo whai ona e whai a semea, pe a whai, wanana e whalongo, ma e langona ina, ai le savali o vai. Pe e te whai mai a, ua e talia ina Yesu e whai mo wani i whaola, ai a e le savali whapeo savali Yesu. Whai meile upo Yesu, o lau māsani o te ufale i le sunako i le sapati. A whaila ua e langona ina i le Finagalo na Yesu e ala i lau whalongo. O le upura Yesu a whai e te taliaina a vea oe mahatali i mawhawhino Yesu. Muli la i le mea lai whai e alu ia Yesu. Alu whea ulu whale i sunako i le sapati. Ai lo sapati e te alu e whai lou lavalotu. Ai tu le Finagalo Yesu. Yesu na whai mai. No sau mai le lampo. E whai le Finagalo lo atua. Lo tama. Ai le o lona na valotu. Ta uala. Ona e loa le Finagalo Yesu. E te tau o te tātou whaia. E lua fo i awala. E talia inai. E le ta ata lii ma le awhawhine. O Keriso Yesu. E a vea ma lii. Ma whaola ia te ia. O a ia. A wala e lua. Mua. Whalongo malango na ina. Lua, tu masavali, e muri. Whainonga na e lua, le tali i mara whawhino Yesu, wana fili a veke riso mo na li i mo na whaola. E whalongo le Finagalo Yesu, wana ngona ina. Ma, tu na vai, masavali, e muri, e whaatino mea, na whalongo e ala e fionga na tātua li i o Yesu. Ona whai mai loa lea o Yesu i ana mamoe. Yohanes 4, lusu fitu a lusu Liva. O aku mamoe whanongo mai i la tau i lo leo. Tue whafonga. O aku mamoe i whanongo mai. O e whafonga ni nita hao. E hala i o talinga. Whai mai Yesu a whai o lau na mamoe oe. O la na mamoe a. O la na mamoe tātou. Taun tātou whanongo i le upo Yesu. Lea, na i whawhawhonga ni nei tae au whau o SAPATI o rea tua. Lea avatu i lo Finagalo. I nei mawhai na e la ngona ina. Le whi au ni nā. Ma le leo ni nā o Yesu. Le leo mamoe. Whai mai, ua o i loa fo i la tau. O i loa Yesu oe. Pe au ina poto mata mai o talinga. Au ina e fili ma e whalongo ma e la ngona ina. Ma e whaia, ma e usustai, ma poto lo whalongo. Whai mai Yesu. Ua o i loa oe. Te whea lua i fuala. I le laro langi le nei tātou te ola. Au i loa i Yesu oe. Ai a whaifoi tātou ke le whaia. Le Finagalo Yesu. E te whea lua i fua. Ua i loa i Yesu oe. Le ngata o whaingoa oe ia e Yesu. O whaia pe a e fili e muli a Yesu.
Fe mai isu o I loa le nei oe lo watali lo wa fine. Leo o fai ngoi oe o faia. Wa ustai. Wa e whalongo. Wa e la mona ina. Ua poto lo whalongo. Ai a fai foi e te whanua I lalangi nei. Ai te le talia ina le Finagalo o Yesu o lo e whalongo iai. Fe mai Yesu o te whai ngofo I oe. Ia le I faia. No e whanua ia le lalangi nei. Ai te whanua ia. Ao lai e hila sila fonga ia Yesu. A Yesu ia toi. Ma whapeaifu. Tā lo whai I lo watali I o le whaia. Tā lo whai lo wa fino le whaia. Aisia, le anga wanana e whalongo ai te lela monaina. E whai o talinga ai te le poto o talinga. Wanao talinga valea. Ma whaangana whai mesu e te whea wa I fuala wa o I loe. Wala tau muli mai fo I a tea. Ao ina ta mai, poto talinga e te muli e whai ale me Finagalo a Yesu. O stai o vai. Wa e muli a Yesu. Le ngatelea, he mai o te avatu fo I le ola e whaavavau I a te I lātou. Lātou te le whano lava, e ho o I le whaavavau, o I lātou ia. O I lātou ia o whaia. O I lātou ia e whewai ia whemei Yesu o I loa I lātou. O I lolo wa whine, o I lolo wa tali, o I lolo tamau, o I lolo kina. Aisia, o I lātou na whalongo mwhaia. Whewai fuara, whemei Yesu o I loa I lātou. Ele whano se tasio I lātou. Te ao le aso te sauai. Pe melo le whamatalanga a Yesu. Ele gata, e maua I lātou le ola e whaavau. Ele e mawhai lava se tasi o na whao ia te I lātou. Ai lau lima. Se whauta le tāua le tangata. Ele lei te lima. Poto mata mai lan whalongo. Wala ngona ina. Lana whalongo mea ua atu. A fionga le tua wa tau atu. Aora ina ta mai talinga. Porta talinga. Whai mai Yesu. Wa o I loa lava le mea te whanua iai. E te whanua I fua whai mai Yesu. Ora wa whina o whaia. Ora wa tali o whaia. Ora o tama o whaia. Aisia. Wa fili ma le poto. Muli o na vae. Savali o na vae. Fatino. Mena whalongo iai. Ma ta mai ai lana whalongo. Ma whaia Finagalo Yesu. Whamelo Yesu. O te le wha. E le isi tasi. E whao ia te o tau. Ai lo lima. Tā mata ngofi. Matua mata ngofi. E te whealua ia le lalangi. A lai tā ofi Yesu. Lo lima ino na ao tamatau. Aisia. Wai loa Yesu no na tali. Malo na fine. Malo na tamā. Malo na tina. Ua fili ma le poto. Poto o talinga. Ata maina na whalongo. Wana whaia. Wana longo na ina. Wa usi ustai. Wa poto na whalongo. Hao fuilana e le whaia. Whamene upo Yesu talo whai si o atali ma si o wafine. Lo ta mama lo tina. Se whalifu. Mele upo Yesu. Wa whai goia te oio le whaia. Sa moa. Wai wha fonga le whaau le tahau nei. O wha fio nei wha fonga. Wa le wha tasi le wha lua watu lasi nei wha fonga. Ta o tu pēri ha te oile Finagalo Yesu e hala I non Sabbath. Wa tina hanga e wha longo I ai. Au le mawhai na lango na hina ia. I lau wha longo e hala I utalinga. A ta mai utalinga ma poto utalinga. Whai mai upo ala fionga le tua. O le maa fau poto e whawhanga I talinga. O talinga e awala ai le poto me le maa fau lele. E te la ngona I naina upo Yesu. Le upu lewa e whaafonga le tahau nei. Le whai me Yesu e whianua I alo wa tali I malo wa whine. O te taofia I a teia. Wa o I loa ia. Ai e whianua I fo I e te le whai Finagalo Yesu. Ta lofa le Finagalo Yesu. Whai me Yesu. Wa o whai mo o I a le whai. O nana e whalongo ai le ata mai ma le poto lo whalongo. Ai mana o mea Yesu. Ni talinga popoto. Le ti ofa me tavi ta le atua. Ia e lia e oio talinga. Au e whafonga mani tai au le. Te talo I le atua ia matua eli o talinga. Ia matua whapupu te telo e lau whaloko. Ia e matua la ngona I nai. Le upua Yesu I le tai au nei. Mailo Yesu e te whia wa ia le lalo langi nei. Ma le soi whangli nei. O te taofi oe. I lo lima.
ina ne ia e se oe e se tasi le ngati lea fe mai e na te fo ina tu ia te ila tau e fai masui ia te oto e sili o ia inisi umala e le ma fai e se tasi o na faoa ila tau i le lima o lota ma fao tau tau ia te fea lua e ia le lalo langi ma soi fuangane nei le se tasi na te toe faoa oe e fiu satani e tau mawhai e toe ave ese oe, ma whao ese oe. Mai le mana malama lea na ave ei oe e vai. Lea na ave ese mai ei oe e vai mai le pouri uli. Ai ave le mana malama. E fiu na satani e toe ave ese oe ave le pouri uli. E le mawhai. Ai sea, o ta ofi oe Yesu. Wai loa Yesu no na tali ma lo na fine. Ma fuanga na femesu o lo wa tali ma lo wa fine. Wana loa o te ta ofi lo lima. Ina ia awa ni ia se tasi e faoa pe fano aisha wa ia Yesu ia te ai talinga poto talinga tamai talinga na falongo mai loa malangona ina na falongo se ia o ina fili o na vai e ustai ma muli e faia me na falongo ai le fionga le tua mai no la ia ole mau tu ole au tu o fe au o tai au nei po Lesona ni tai o ki o whaamanu ianga o Maranatha o lo tātou wola usi usta o ki o whaamanu ianga o Maranatha o lo tātou wola usi usta Samoa mare kalesia wao i le larolangi a to Samoa fitu tu totas a e fia manuia ia e ola usi usta e ala i Uitualagi ina ia le lei ai lau whaloko la ngona ina ai le upua le tua whaatino lo le vai le usi ustai e te savali e whaatino mena e whalongo ai whai mai lo le upua Yesu o te whai ngoa i a te oe o le tangata poto ua e whaia lau whale wha vai lungo le papa o Yesu Keriso e mawaa e mausali e le lue o alo longa ma mea e whawhati mai e le mawhaia se mea tasi e whai mai le whamatalanga a le fionga le tua e fiu le fili ave ese mai oe mai le mana malama ua e savali ai na ave ai oe e ovai e fiu e na te le to mawhai o na ave ese mai a te i tātou aisea le leile whalongo usi tai vai e whai ale mea Finagalo ai Yesu o le au whai ale tātou tama lo mātou ta mai o le laki ua mai a le upu ma le whiau na e au maia i le au na vai ma le whātau whau e whaamatala ai i le whaafafonga si o mātou o tunu o Samoa ai mai se lau ka le si au au i le lololangi a toa so fitu Samoa tu totasi o lo lātou maua le nei Lesona i le nei SAPATI e toe whaamanatu i a te mātou le tāua o whailonga i lua e loa i le tangata o lau sistai i lau fia e le ngata o talinga e whaalongo ai ao vai e savali ai e whaatino mea na whaalongo i ai o mātou whaalongo o lari o lau fionga le mei tai au ke riso i a vea le whiau e toi whaamanatu i a te mātou ina ia le mawhaia se mea e tasi o leo langa nei o na le petia mea na mātou whaalongo ai ma mātou sustai e muli e hala i o mātou vai e whaia le mea i te Finagalo ai e mai lau whitalainga e le aise e tasi na te toe whaoa i mātou wa e ta ofi i mātou i loa au ma e whai ngoa i ate i mātou o lau whanau popoto ua whaia o rātou whale i lungo le papa o oi Yesu Keriso e tū maulea e whau alofa mai e soa mai whaamanuia i le ngā ruenga so fitu sa moe le lalolangi a toa silo na whaamanuia lau au na tai au le ngā ruenga Pastor Willie Male Faapitoa mai se le whanau e aino wanga le lei whao popo le malosi o lau au whao popo ni aso stele o lo soifua e tai e pere nei ngā ruenga whaamanuia le ni i le nei SAPATI ma ona SAUNIGA e ngata i lunga o penga te whailani ia a o manu e tāpua iai nisi o rau whanau. Tātou mafuta ma oe,
Whamangalo la au na pe awale ato toa se mea i le aveina o le finagalo la ufio. O mea na e Faua'i mai ale le mana o roa ngana paia na mawhai na whaaneo le nei taia. Ia vi ia oe Yesu, ia vi ia oe whaavau e whaavau lawa. Amen. O le taimi Faapitoa nei o tātou Taulaga ma Sefulua'I. Pe whāoa e le tangata mea le atua, a o outou, ua outou whāoa umea, a ua outou whai mai, ni a ea umea u mātou whāoa. Wa outou whāoa mea e Sefulua'I ai a outou mea, a toa ma Taulaga, ua matua whaafanoina outou o le nuu malava, a wa outou whāoa umea. Ina au mai mea Sefulua'I ai a outou mea u malava i le fale tu'u ai mea. Ina ai me ai lo fale. Ma ia outou tofo mai ai a ta'u le nei mea. Ua fetalai mai ai o vau au. Pe o te le tau ina punia le langi mo outou. Masa sa atu le manuia mo outou. Ina se ia sili ona tele. O le a tātou te talo. I o vau a uele atua lo mātou ta mā PAIA. O e lava o le atua o le alofa. O e lava o le atua o le alofa muti vale. O e o le atua mio tonu. O e o le atua whaamaoni. Ia vi ia masanga vi ia oe whaavavau lava. A o mātou iai le nei vai aso sa mātou ngālue ina ile ele. Ma mātou maua mai ai o manuia mai lau o fio, le atua whaafetai tele, e le oso mātou le lei, e le oso mātou poto, e le oso mātou malosi, a o oena e whaamanuia mai anta i mātou, le nei tae au o mātou Faua'i atu o Taulaga ma Sefulua'I, e pei ona e poloa i mai ai anta i mātou, wana e whetalai lava le atua, tofo atu i lau fio, pe etele tatala puni le langi, masa saa mai o manuia ia te i mātou. Ia vi ia lava oe whaavavau, ia vi ia oe whaavavau, mātou goatu le nei tae ao, le atua whaamole, se i e whaapaia, ma se i e whaamanuia i Taulaga ma Sefulua'I le nei tae ao, vatua i molo mātou wola i lau fio,
ina ia whaapea ona e whaongaina i mātou so se mea e te finagalo iai. Ia whaia lava e aua ne i whaia o mātou loto. Whamanuia le nei tae au i lau nuu. Ia i lātou umalava o e na Foa'i. I taulanga a toa ma Sefulua'I. Ai le ngata i lea ia sili lau whaamanianga i au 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 na ti a kono o tau auina. Ina ia vi ia pea oe whaavau. Whaafitai tele tamā, ia i lau walofa ma lau whaamaoni. Ona o i mātou lava o le whanau o le fotu o le anga māsei. A e te alofa mai pea ia te i mātou. Mātou wala au le ila ua fio le nei tae au. Ia whaamanuia mai le nei SAUNIGA. E fo ia tuai lau vi inga e whaavau lava. Amen ma amen. Bye.
no whaatalofa i le tātou teitei ao ao, a te leo mamalu, leo Finagalo PAIA le tua. Mai teitei o mtanga luenga e o se tangata lotu. O so foi whaafonga mai e se tāpo inga, mi ia le tua whenua ili ni SAPATI. Puno meu tau wau, mo le tātou te talo le launga. Lo mātou tamare langi, mi ia lau fio le nei lawa i tu lau, mātou mafuta i e lau whaamnianga. Lo mātou o tunu o whaalongo, e ngata fo i lea whaafonga mai. Lo mātou o tunu, mani o mātou uso le kālesia, tu e whao le nei lau langi, i e lau whaamnianga, fo i lau vi inga lo mātou tamai. Ono Yesu, amen. O le mau au tua te whaongai le whaalinga no mtau Sefulu whai upu e 5 maleono. Whaafonga no whaita wina. O le angeru foi leiloa e hau tu i le sami ma le whanua ua si e ia lona 5 i le langi. Mo o tautofo i le soifua e whaavau lava. O le na whaia le langi ma me o iai, ma le whanua ma me o iai, ma le sami ma me o iai, wale o to iai ni aso. E tā ua ia o le sira le le whaonga ina o le tuspaia i le upu walo anga, ma le whaonga ina o le maulea, a wa ielo na relationship a ngai isi mau o le tuspaia. Whai mai leo le autua o le tātou launga e whapea, ua tautoa wa leo to iai ni aso. Tau tala nei le atua le taimi o le whaamsinonga o tātou iai, o tātou iai se taimi whahi o le soifuanga, ma ua manao nei le atua e to e whaamitala mai ati tātou, ua tātou iai le taimi muli a, taimi le ngata o le taimi o le whaamsinonga o e ua maari liu, a le whaamsinonga o e o le ola pea, o le atale nā leo manao le atua e tau mai ati tātou le tusilea, mai o tātou iai se taimi sili o na winga o le soifuanga, to si fia i tu e whaalo langi, tō wa ai e le ngata o whaamai, mo a tātou mafuta nei ma uma le mawhai la langi o na tineia, honge, le ngata i leo o vā o malo, ma colors, tangata te itasi, le whailonga lanu, tangata o leila langi. Ma o tātou ai taua matala o taua whapero whameltu sa matila tāpu, e lo suma le wha a o ia mea i o tau loa, ua i whai o toa, ma o tātou iai le teimi muli, ma whangana le whamele angeru, ua lea o toi iai ni aso, whai mei o tūwhoi o ia le vāo le langi, whai mei ua tau tōwhoi o le soifua e whāvau lava, o le na whaia le langi, ma mea o iai, le whanua ma mea o iai, ma le sami ma mea o iai, ua lea o toi iai ni aso, a whai na whaia le angelu le upu lea le teimi o iai Ioane le moto pātamo, ma ua tātou o le teimi muli, ua tātou iai nei, vaenga mo mua launga, whaautu ina, ua tātou iai le teimi mua o le teimi muli, teimi o le whaamasinonga le tua, e whaamasino ina ai oe le tua. Ma whangana, le whaalinga le Sefulu, e whaisinoa relate o upua na, le whaalinga le sufa, whaupe ono ma whaupe fitu. Whai mai na ulole tasi angeru o le tauloto ina langi o ia te il tala le fola atu. Ia no nofo le langi atu nu umai tu ainga man ngana ese. O le whaua le atua e tala i atu e whai ma mori mau. Whai mai ta ua le tala le lei e whau whape atu mani lo tere o tau matatau i le atua. Ma vatu ia te irvi inga, mai au tau wifo a wawo o mai le tu waso lana whamisinonga. Le lewe mele fionga le atua, tu si leo o le tato mau au tu, ua tau tōle angeru le, ua le to iei aso. Aisea, wo mai le tu waso le whamisinonga. Mai au tau wifo i le na whaia le langi, whafonga. Upuia le tu sia le maulea. O le langi, ma le sami, ma puno o vai. Aisea, ua mai ne le tu alfe au. Wo mai le tu waso le whamisinonga. Alo o ifo tangata i mea whapau pau. Ma ua ngalo i tangata le tu foa. O le na ia whaia le langi, ma le langi i aso e ono. A le aso fitu na ia malo lo ai. Le mai lo ai le atua foa. Ma whangana whamai tu la fono e whaia e mana tua le sapati te lo ai. O Iova na whaia le langi, sami, whanua. Ma puno o vai. Ma whangana le whamai le mau le tātou. Au tu le tātou launga. Whamai ua tau tō foi le angeru. O lo tu. I le sami, le langi, sami, whanua. Aisea.
O le tu aso whamasinonga. E whamasino inai oe. Po e ifo i le tua fofoa. E a mai le temi tonu a maa vea ilfe au. A tangata le lalolangi. O leo toi a ngaltu la fono a le tua. Na mai le tua ilfe au. O le whamasinonga o tato wo ai. Whamasino ina oe le tu la fono a le tua. Whai mai wo ho mai. Le tu aso lan whamasinonga. Ma whangana na whai mai le maule tato au tu ai. Ua leo toi iai ni aso. Ai sea, wo le teimi muli muli. Whamasino ina ai oe le tu la fono a le tua. Le teimi olo ave ai le fe au. Nār fe au. Fe au o le wha mau whai longa le tua. Mpo orana whai longa o lon sapati. Ua solia e tangata. Ma ua tato iai le teimi e whamasino ina ai oe. Whamasino ina oe lea le tu la fono e te furu a le tua. Teimi leo le whamasinonga. Nā langa ina e William Miller. Fai fia ulu lot baptiso le tausanga e tasi valu tolu sefulu ni soifua mai ai. Faasolo mai ai, manatu leo ia, tasi valu faa. E fio mai e sul tasi valu faa tolu. Toe, valo leo ia e fio mai e sul tasi valu faa. Fai tau o ia ile, tani eru leo lo ia ile vala ang fure luafe ma le tolu se lau, ele toi tau faa mtele tatu, e manino ai. A le fe au al faa msinonga na launga ina vila mila, wo mai. O le nafe au. Ma whangana wha meila angeru le tua. Wa leo to iei ni aso. Vaenga mua le whaau, whamisinonga, ie what? Amata ma le aso lusu lua topa tasi waru whafonga le whaadinga lea no taupu. Ina ua alanga ina e William Miller ma ua le taunu. O na vele o se great disappoint. Ai wha mele thionga le tua. Po se mea na matua whaano no ai tangata na wale taunu. Manatu la toi fio mai Yesu au wale fio mai Yesu. Whafonga le fio ngā le tua wharinga na wale Sefulu an whaipa sumaltasi. Whapea mai ai leo ia teau. E hao ina ia toi valo inu. Mahatu nu. Mangangana ese. Matupu e Toaetolu. Mamanao le tua e mai fia au. Toi valo. Lare valo. Wo mai le tu waso. E leo le fio mai o Yesu whaatonu ino le valo anga. Wo mai le tu waso. Whanganai alanga ile angelu o leo to iei ni aso. Wo mai le teimi e whamasino inai oe le atua. E whamasino oe i lana upomoni. Malana fionga. An mea la au te manao tātu te vai. Wo umanei lana whamasinonga oe uot. A wo mai le whamasinonga oe ola. Oe o le kālesia. A le atua. E te lei loa po lana teimi e o i fuailo whamasino ngoe lunga whamasinonga oe ola. Wa hanu whamasinonga, wa umar whamasinonga o e oti au tātou iai nei o na pōr whamasinonga e ola. Le whamatara so o le tātou te itai. Wharinga nila a petelu ni tā upu whanwhai upu sfumari fitu, mo mor petelu. A wao na pō nei, a mataina il whamasinonga ile a inga o le atua. No winga. Wa mataina il whamasinonga le atua, ia te oi mao. Le a inga o le atua. Ea, e mua ile a inga ina, a whai e mua. Ia te tātou la ingore. Pese ale ngā ta anga o e whanonga tāi tana li lei. Wa mai whea ua le atua. Ia te tātou. O le whea au. Whea au o le whailonga le atua. Whailonga o lon sapati. Whea au angere Toaetolu. Pa ua paperonia. Wharinga le mtau pasuma le wha. Na e tau te mana malama ai. Le manu whea ai. O lo ave ina neima ua vevesi aile na langi. A le vaenga mua le whea au le whamasino ina i tātou. I lana tū la whono. Soli e tangata. Fa mele le fionga le tua, e whamasino inga mua, le a inga o le tua, ie wola. O mar whamasino inga o e oti na o mai le a inga o le tua. A fa mele fionga le tua, pese a le ngā taanga o e whaalunga tā, i le tala le leia le tua. Wharinga su tasi whai upu mua, e tolu vaenga e whamasino ina i tātou e le tua, me mua. Fa mentu ina mai le ia te au le to e peo seu, e le angelu. Ngo whapea mai, tūla ia, i nā fua tia le malu o le atua, mar whata whai taulanga, ma heo tāpua iai. A o le loto a, o le malu, e au pito i tua, e la fua i lea, fo i nā, au a fua i te fua ina, tu i nā atu i nu ese. No winga, o tau tala nei le atua, i le whamsinonga o e ola, fua tia le malu o le atua. O le whamsinonga la o e ola, e mua fua tia le mea nai tāpua iai. A whai o estanga ta lotu, la e fuatia lau e kālesia. Lona lua e fuatia le upumoni, o lo e aveina.
o lo e te tonu ai. O lona tolu e fuatia o le tangata tapuai. O le tu aso le whaamasinoga. Mai o tātou iei se teimi silo na winga. Pea no whai atu le amatanga le tātou lang. Whai mai ua tū foi le angenu ma ua alanga ma o tau tō. Ua leo to iei ni aso. Tātou iei le teimi silo na pupua le atua. E whaamasino ina ai oe. Pe te ustai le tūla whonoa le atua pele ai. Whaamasino ina oe mea tātou te whaia. Le ao a tō maripo. E leise mea lilo e luma le sina whanga le atua. Po whea lava te lafi ai. Vaingala le lua o le laungo te mana o e whaamanatu. E le aise mea lilo e le whaamasinonga le atua. Tō si fia o le atua na te sira fia loto tangata lava. E le aise mea lilo le sira whanga le atua. Po whea te lafi ai, le whamele fionga le atua, pe whaulo moenga i se oli. Po te arua e le pōng sā, po ora samino loto, po whea au te iai. E le aise mea e lilo le sira whanga le atua. E le tusi na mata i olo na mtaupu e lima. E rufu mare lima. Olo iai se whea au te manao e ama iai vaenga i e tonu. Mua, e le se me lilo, ia e sauni e te tūto o tasi i lumo al whaamisinonga le to. Lona lua, ia e au ona ma le whaamaoni, ai sea, e whaamasino ina oe le atua. O lona tolu, pe ia te oe le alofa o le atua. O le whaamisinonga la oe ola leo lau tautala iai, e iai wha le mateo le lusu ma le lima, wo iai wha ta o Toaetolu, wa ma iai le atal na, te mna e vea ma vaenga lona lua, o le tātou launga. E le aise mea e lilo ai, oe le tangata e kālesia, po oe foi le tangata au auna, e le whaamisinonga oe ola. Langa lefe me lefe o ngā le atua, a whai a mata le a inga o le atua, po le a le tala ia te oe lea maa o le tangata e whata mala. Po le tangata e whatala le i le teimi, a le atua, mana le whaamisinonga. Whai mai pe a whai a mata i le a inga o le atua, lona winga, e a mata ia te i tātou. Noa mai ana mata i o le lufu mani lima. E a mai ei se comparison, po se whea au o le teimi o tātou iai. Le anga o le mata i o le lufu mani lima, ua iai le whea au o le ata o le whaamisinonga le atua, i le teimi muni muni. O le ata o le whaamisinonga le atua, le teimi muni muni. Mata i o lona mata upu, e lufu mani lima whai pasuma le tolu, o la iai le ata, o le ata mua na mai ele atua le teimi muni muni neo tātou iai. O tau pou, e lima e poto, lima foi e valea. Oso ia, sa whaia whaamasinonga i le fiafi, whai poiponga i le fiafi, na o mai ele o tau pou matangata, whai te unau tātou sila fia, whai poiponga tātou vai ai, matua tewa no ai tangata uma, ta mai tei whai poipo male, ali whai poipo, ia atoa mai lātou e au mea mamai, an whai poiponga lea whai mai, e o mai e whawhiro ai li whato a whai awa. Wutou lore tala. Tō lima na popoto. Wo mai mar suau wha leo leo. Al tō lima na whalea, wo mai, e lei se suau wha leo leo. Ano mai lea, whamelta na tuspa ia, wo le tū luo po. Ma te ere mta pos e lufumana lima. Pea whai te mumai whai tau ai. O na sau e leo lea langa. O lea sau whatoa whai awa. O lea lea tō tū luo ma po. O tātou iei le teimi muli, tū lua pō, o ni lata lea i le pasi atu o lesi tū pō. Ma lata atu le au. Ma o tātou iei le teimi o le tū lua pō ma au. Teimi siliona tū ngā lalangi. Teimi siliona whainga tā. O tātou iei le tele o whamai, hongi, mafue. Tātou iei le whemiksai o tangata. Tū lua pō ma au. O no mera le whionga le tō, sau le alanga. Le alanga, o le whiau. Le alanga o le whiau a le atua. Whiau muni, whiau le whaamisinonga. O le whiau le whaola i nai oe. Alanga iei le whiau muni a le atua, alanga ina. Alanga ina le tūrua pō mao, e wheitai ei tangata. O whia teimi na watu, e le whiau le angelo Toaetolu Samoa. Whiau le mon whiai. Feau le SAPATI, feau le paua papelonia po me fa paua mai le karesia. Ia le feau. Le feau tu lua po mao. Ma le ata foi le mai ati tātou le karesia, te tauna e tātou a ver feau.
Whaaftaili te iau au, ma le au roa mai na tulua po mao, le temi pong sa, taimi o whawhita auli, taimi o Amata na le temi pai o na whaatasi tangata i SAUNIGA, o saul au tulua po mao. Wa lata le taimi e sau, el whaato a whai a vātu e tau la mepa. O le whao i whao le inai oe, o le whao muli muli a le atua, ranga e le whao muli muli a le atua. Whao le whai longa a le atua, o lon SAPATI o soli tangata. Le aso sa, le aso whapau, tau sia le langi. Ma ua mai e whai ma moni mau. Ma whangarita lei e sul Mateo lufu wha. Tara ina atu le neitara le lei e whai ma moni mau. Pe te talia ina, pe te le talia ina e whai ma moni mau. E mai ua mai le whiau le tua le turu o pō. A en whao lawe wale sauni. Ai sea. Tosi fiau tole, o le whiau muli muli ale atua, e taito atasi matu. Wa ole si vaenga saili mai. Mai wala mua mua, aile yo wala to aisi atu. Aisi atu ilesi tangata. A mai sina suau. Tosi fiau le taimi leo, le whiau muli muli ale atua. E te tuto atasi. Te le whalangolango ilesi lau whaltanga. Te le whalangolango le whiau. Whai mai wa aisi atu le suau. Le ata o le whiau o le anganga PAIA o le atua, le anga o le pelu o le anganga o le antus PAIA. Waisi atu suau, te le mau o mais tangata. Te le mwhaina aisi lesi. Aisi a suau o le ata o le fionga o le atua ma le anganga PAIA o le pelu o le anganga. Nai whai mai o le ai. O le mawhangana nai whamsino ina oe le atua, langa te tūto o tasi. Mawhangana whamale fionga le atua tātou te taito o tasi, maraulau tutu. Le fe mai le fionga le tua. Fe mai uto e foi mai le vaenga le na o saili. Tu ia tu fai to o tapuni fai to. Ai sea. Wole ai wo tapunia. Le anga o fam sinonga o e ola. E le taimi te fa pe lava oe. O lai o kei mea uma. A fam sinonga o e ola. A o na pasi fam sinonga le tua fai ana e lotu. A wele to e langona. Wa le mfaina e tu langona ma fangala me le fionga le tu te tu mo tu tu si leo falinga no mtau Toaetolu ai se tasi fa longo leo ma tala mai taimi ne mau le avanoa fa mai le ftalinga le fionga le tu fa pure suma le tolu ma tele su fuma lima o lea yo to mata lai a wa to te leiloa le aso wa tato ye taimi muli muli wa fa sinonga o yola Whaamisinonga le tua, whaamisino ina ai oe. Maila le fionga le tua. Lea lavai, whai maila le fionga le tua, o lea iau tau mātanai. Mātou te leiloa, po whea le aso. E sa wai lea tali o le tangata. Lea tātou te whātali uma, o tātou iei le te mimuni moli, talai e so te alu au te toi sau. Ma le mafuangana e tā wai lau sauni, e te tū tō tas. E le mwhaina e toi aisi atu izesi. O le whiau foi lea le tua te whalongo ai, te tūto o tas. O le tangata lotu. E le steimi te vai atu ewa e tinga ina, o e whaia uma mea le lotu. A lai nofo nofo lesi. E taito o tasi, mara mlotu tu ilumo alo fua whamasino. Langa ele teimi le mwhaiana e toi eis. Au e tūto o tasi ilumo al whamasino ngā le tua. Whairi vaenga vala winai, ma ia e sauni. E le ilo laso. O le si ata leo lona lua o te manao e whamatala. O le ata leo au na whamaoni. O le si lea vaenga lona lua. E whamasino ina lau au nanga e le tua. O mawai po e tele. O le ata o le tamaloa na alu. Le matai. Ai ea na au na e Toaetolu. O le ata masani o levan tau whafongai. Ai o whata oto i e tolu. E so soo ale mtau po e lusumari lima. O whata oto le taimi leo o tātou, e whata oto e whata taule, i le tūlua pō mao, ua lata le fio mai o le ali. Le whalongo fo ia i le whae unga whata oto, ua sau le ali, i le isa unu, whata oto i tau pou, ar whata oto la lea, ua whatusa i le mataima, au au nei Toaetolu, nai tau sefia, ua watu tā leni, 5 lua maltas, ua alu matai, to e foi mai, fesili i ana mea. Whamsinonga le tue whamsino ina i lau au unanga. Pe mata te whaia no le tangata. Pamele fionga le tue maa lai le tangata, e whātua tue tangata, e whai tangata malona 5. Pamele fionga le tue le tusikolosi, te le whaia e whawhia fia, tōru whai pasuma le varu. E le ina ia whawhia fia i tangata.
Ale o nanga le fisilingia le tu e whamasino i nai oe, pe e te au auna ma le whamaoni. Ma vai e po e tele. Ma te alufu limba e pasuliva. Sawa i leo le te lii, o le lii, e au auna e whamasino i ana mea uma ia te ilatu. Tosi fia. Ma whangana ua, vele po ino anua le, e leise mea te lafi ai luma le whamasino ngā le tu, e leise mea lilo. Ua sauna matai e whamasino i ana mea. Whamai whaipoe lusa fu. Na sawa i leo leo i eita leni e lima. Ma o maita leni e lima. Whape mai, lea li e. Tu ina mai a te au ta leni e lima. Whauta. Ua mau isi ta leni e lima. Whaipoe lusa maltasi. Ona whaipoe lusa maltasi. Na whai atu ai leo lea li. Ia te ia. Ua le lei. Lea ua una le ie ma le whamaoni. Whamaoni nai mei. Tō fio e pule me tele. Uru whale mai e fia o lowani. O lea le fia o lowani. O le ola e whawava. Lea au nanga. Tangata au auna. Te au auna i le tua. Male e whamaoni. So le whamasinonga le tua. E whamasino ai. O le whamasinonga le tua i e uola. E whamasino ai. Pe te au auna male e whamaoni. Mua e whamasino ina o e langa taitua tasi mana ulau tutu. Le ata o tau pou. Te le whalangolango i lesi tau pou. Te whalangolango i le atua mai e saun. A le ata na lua le ua mai. O lau au nanga ma lau au nanga. Te whaia ma le whamaoni e sira fia e le atua me uma. Le au na le ie ma le whamaoni. A toa le whamaoni. Tau si fia o le ai whaitau nefe mai. Ue e whamaoni me iti. Po le ala au nanga e tau le langi li te le. Au e te whape ifo. O oi o le tangata o ngā. Whaitau tu se o luka lo i eili stasi whata otu. Tangata na alu sau. Au auna luka su valu. Whai mai mani mea ai ale matai. Le ai awha afta ifu. Awha mai le tala le au auna. O mea i e taunu whaia o whaia. Whape nā fo i tātou. Tu si o maa leko o lona matau pa sefulu whamtala i Jesu. Whasiri atu o tari o sepetai o te fia iei le tūtau matau ma le tū anga vale. Pe hao le maa loa wha mai Jesu. O leo fia siri whai ma au auna. Le wau nanga. Sau le lua o i lei. Ai sau le tas. Manao e lafi ana upu. E whata mala. Le whamsinonga le tua le eise si e lafi luma. E le mwhaina e sola ai ma u sola ai. Wa tato iei te muni. Taimi o le whamsinonga o e ola. Whamsino mua le kālesia le tua. Lou tangata. Ma lou tangata. Mai le fionga le tua o sau le tas. Ai whafonga o tōru whaita. Mai le o una le ie ma le whamaoni. Na e whamaoni meiti. Po le ala o nanga tātou te au nei le tua. E le tusa. E le tusa. Ma le kom taupu. E se furu nai whamtala Jesu. Whai mai o le ata li o le tangata na sau o ia. E le isau e au una mai tangata ia te ia. Ai na sau e tu ina atu lo na ola. Vatu le na o nanga. Aisea. E le isau e au una mai. So o le au una le lei ma le whamaoni. Whamasino ina e le atua la au nanga. Au te vai le tangata. Au te vai le whaiwha au. Nanga e whamasino foi le atua le whaiwha au. Mena e tu pole mui te tonu au lotu. Te le tangata whamasino. Ai whaitau te si mātai rum tau pue lima e fitu nai whamtala Jesu. Whai mai, au te whamasino atu. Nanga le whamasino e whamasino. Aia, tei tō tas. Whaila wau nanga ma le whamaoni. Wha mai lo le fionga le tua. Le wai le e whata mala. Le teimi o le whamsinonga o e ola. Tangata le whata mala. Whai mai usaua, lafi ana upu. Mai ana tonga fiti, ma ana tala, uto masani le tala. Le wauna le angae ma le whamaoni. Whamasino ina. E le eise mea lilo. E mawhaina e lafi ai ma o lafi ai numa o le tua. O le story muli tātou te whamtalei nei le ata o le teimi o tātou. Le teimi muli o tātou iai. O le whata oto, wai tolu whata oto, o soa whata oto i tō. O le whata oto no saunia Jesu, ma te lava le lufu le, ma tolu whae o tolu iwa. O le whata oto le tupu, ma whamei uwhai atu le tupu e le tūtau matau. O ma ia, e o tau, e o whamanu e ina o tau tamā. Ia whai mai o tau, whai ma o tau tofi le malo saunia o tau, le whawaina la langi.
Moana Aufaipese. O le tala I mamoe maoti. O mai mamoe maoti. O mai whaatasi a. Tu esese le Yesu mamoe le tūtau matau. A maoti le tūtau ngavale. O le tupu. O le ata o tangata. Tangata e lua tangata au auna. E leia se me iei tutusa le leia tangata unanga. E fia o me leo lai whawavau. A o le melo ai le se senga o le oti ma le mamoe. Le ai whamatala Yesu le story lea. Moana Aufaipese. No toa vane ai lea ni mea o te ai. No fia inu. No toa vane ai lea ia te au ni vai o te inu ai. Na whai au matangata ese. No tau talia lea wa. O marau ni Yesu e wharatalata mai le se senga o lea lofa wha lea tua. Ma lea lofa wha tangata. E lua tangata au auna. O le si tangata au auna. E fia e whai mea le loto. Ai te whai auto e aru I tua. Ai se mere fia I to mumu. Nanga vai tangata. E au nanga foi le pe a fia. E pe o le tangata foi le a fia se mea o fai. Ai ale fia se mea o le se mea e faia. Fa penana o te mamoe a lofa le tangata le tai o fia fai se mea. Ai ale fia le tangata le e le faia no le tua manon Finagalo. Lona alofa. Ai alofa o no se mea fia ai ma se mea talia lona mafafau sao ia te ia. Ai le faia no o Yesu manon Finagalo. La mai leo le ato mamoe maoti. O mai no leo mamoe o fai atu Yesu. O tau wha manu ia ina. O mamoe. Le tūtau matau. Whai mau tau mano nau fia ai. Nau tau avani. Nau fia inu. Ia mai lau tau. Whai mai no mai. Mai ia e. Le tūtau matau. Wana fea. Wana fea na matau ilo ai o e fia ai. Mai e fia inu. Whai mai lea wana o tau alo lofa I o tau uso ia e matativa. Na uru whare pui pui. Oi whapeo no na o Yesu e whai ai. Se ilonga tino mai Yesu whatoa whai lea. O le tau o le au nanga le tangata. E whai na o le alofa. Mana o le tua vese ia ti tātou le manatu whapito. Le manatu o le tangata lava ia te ia e alofa I le fia alofa iai. E ita I le fia ita iai. A o le alofa wha le tua e alofa I tangata le lei. E alofa fo I tangata le anga. A o le sili o le tangata e alofa I. O le tangata I ele mana o mia. Pai mai foi leo na iai ia oti. Ia le tūle na iai oti. Yesu e o whena mātou ilo ai oi. A wātou te le I whaia mea ia. Tau si fia le kālesia le tua. O whatauto I e toru. Wā mai le hatau I tātou tangata o auna. Mua. Ia ilo te tūto tas. Ele mwhaina e toa eisi atu. Tu rua o pō maao. Ai e whi aua le tua. E alanga ina. O la ua unanga. Ia e whaia le tua. Aua ne whaia tangata. Whamaoni. O le ale mea lo e whaia. Whamaoni mea iti. Leanga e whamasino ina la ua unanga. O nona tolu o la ua lofa. O le tua. E le whamasino nga ina lo nā lofa. Ai mai sea e tātou vai. Tangata vai. Tangata lo iei whawhitauli. Tangata o la fo ina. Whai mai Yesu na uri whale pui. Na uri whale mai. Tangata lo iei mana o mia. Lau fsili atu ia te oe. Mata ea o le alo ua lofa. I le atua. Le ngai whamsino ina oe le atua. Le alo ua lofa e le kālesi. O le alo ua lofa I le si tangata. Le alo ua lofa I se siuso. No iane Amerika I tau sanga mawai. O tangata o tua pa ia ai. O so atu elo tanau nau mo lo talo fa iai. Ma aisi mai se tupe ia ta ita. Te mo mofata o Amerika. Tangata I tura wala fia ai. Le tunu tele le mea ai. Tele le ongi o lo iai mar fia ai. Ona o alofa le iai mo tanga vesi na utupe. Ai whai mai lei mawhau ia te au. Whapea lava au. Tusa lava le tangata lea maa. O hau le tangata fia ai. O hau le tangata fia inu whalea nganga. O hau le tangata mativa whalea nganga. Whaftai le tua wa ia mai salu tonga e ala ia Yesu.
malona alofa na ia la vea iai oe ma a o au o tangata e whapea wa mole le fia ai wa waisi tai tō tasi maraulo tuturu mo le whamasinonga a le me sini na tāua e whamasino ina oe lau alofa le anga o le alofa o le atua na ia la vea iai tātou ia maua le ola e whamavau o ana whea whafonga le mauna Amata i nai le tātou lau. O le angelu foi nei loea, o tū i le sami, ma le whanua. Si foi longa lima i le langi. Ma ua tau tō e soi fua e whau lava o le whaia le langi, ma meo iai. Whanua ma meo iai. Ma le sami ma meo iai, wa leo to iai ni aso. Ia le mafuanga ta ua il whanua sami. Wa leo to iai ni aso wa o le whamsinonga. Ai o le whamsinonga, e whamsinoina oe, po e ifo i le atua foa. Le na whaia le langi whanua ma le sami. E te ifo i le a, te ifo i le whae longa e le atua. Le a le whae longa. Ma le fionga le stua le tuspaia le tuso eskelu na whaia le atua le langi, malolo le aso fitu. Sisi aile na fu o le manu malo le foafoanga. O le na whaia le langi, whanua ma le sami. O le taimi o le whea au muli le atua o le whea au. O na whangai lea, wa leo to iei aso aise au, whamasino ina oe le atua le taimi le na. Taimi o lo alanga ina ai le whea au o le muli. Le whea au o le whamasinonga ma le whea au o le sapati o le atua. Le whea au o le pa ua paperonia le ato o le kalisia ki usiano. O lona tolu, whea au o le manu whea ai ma lona whaatangata. Ma ua tātou o le teimi o le muli, ua tūra angelu ma alanga, ua o le teimi o le whamasinonga le atua. E le ngata e amata le whamasinonga i e woti. E a o mai e ola, whamasino ina lau e kalisia. E whamasino ina le upuna e te aveina. E whamasino ina lau tangata pena e loa le Finagalo o le atua. E le ngata e leo le ainga o le atua, i tutono le ainga o le atua. Iei whata oto i e tolu no whamtaleina. Mua e te tūto o tasi. Au e te whalangolango i lesi. E iei le whi au e alanga ina. E teito o tasi lau whitwhilinga. Au e te whata mala, wa e te sau o tapuni il whaitoa. O lona lua i au auna ma le whamaoni. Au e te whaia ona o le tangata. Tolu pe ia te oe lea lofa. Lea lofa o Yesu. Te alofa i lesi o uso. Avese le selfishness. Le manatu whaapito. Aia te oe lea lofa o Yesu. E leo to iei ni aso. Wa uma le taimia lea tua. Lau te whaia le tātou te taru. Ia wauela mātou ta maare langi. Whaamuria mai lau kālesia o au. Mātou whalongo i lau whi au le nei sapati. Ia se tangata o whaafonga mai. Vatul whi au e wha manua i nailo na Finagalo. Lo mātou ta mai. Ia e fsosoani lau na vai. Ina ia mawhaiona awane o mātou vai. Ia mātou vai lau fionga. Wo mai le tu aso. Le taimi o le whamasinonga, ua leo to iei ni aso, ma ua tautō le angelu, ua mātou iei le taimi muli. Ia oe lo mātou tamai whavavau lava. Ono Yesu. Amen.